Helo, croeso nôl I Stadiwm Principality. Os mae nawr chi'n ymuno gyda ni, wel lle eich chi wedi bod? Ni eisoes wedi gweld Coleg Gwent yn ennill pencampwriaeth ysgolion a Cholegau Cymru o ran y merched, a nawr cyfle'r boeth yw hi. Coleg Llanymddyfri, nhw yw'r pencampwyr presennol, felly y cwestiwn mawr, ydyn nhw'n mynd I allu amddiffyn I teitl heno yn erbyn Coleg y Cymoedd, tîm sydd â dipyn o hanes yn y gystadleuaeth hon? Pencampwyr eleni yw Coleg Llanymddyfri! Pencampwyr ysgolion a Cholegau Cymru, Cholegau Cymoedd! Trwy'r dwylo. Ac yn tirio dwi'n meddwl bod Owen Griffith. Mae fe wedi cael y bel lawr. Mae'r gêm ar ben. Arbennig! Gwaith y trisia I gyd ar ddangos am berfformiad gan Coleg y Cymoedd. Ydy wir, mae'r amser wedi dod rownd derfynol, pencampwriaeth ysgolion a cholegau'r bechgyn. Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg y Cymoedd, y gic gynta am hanner awr wedi saith. A chroeso nôl ato ni, yr un yw'r cwmni, Lloyd Lewis a Siwan Lillycrap, y cwestiwn mawr pwysig. Ydych chi wedi cael paned o de? Ydych chi wedi cael rhyw 10 munud o seibiant? Cael seibiant bach, ie. Fi'n barod. Da iawn, ac yn barod I fynd efo'r ail gêm? Barod. Gwych, gwych. Lloyd, mae'r chwaraewyr yma wedi cael tipyn o dymor, maen nhw wedi brwydro I fod yma, pinnacle y tymor iddyn nhw am gyfle I chwarae fan hyn yn Stadiwm Principality. Ie, pinnacle y tymor. Fi'n tybio pinnacle y gyrfaoedd nhw hyd yma hefyd. Cyfle I chwarae yn y Stadiwm Genedlaethol, mae fe'n cyfle anghredadwy a mae'r dau dîm yn heiddi bod ma, maen nhw wedi brwydro I bod ma a mae popeth yn adeiladu at y pwynt ma heddi. A Siwan wrth gwrs, ti di chwarae yma wrth gwrs. Siwt brofiad yw chwarae yma, yn enwedig gyda chryw o ffrindiau, pobl ych chi wedi bod yn rhan o'r tîm, y garfan gyda nhw drwy'r tymor? Mae fe'n special iawn ag I chwarae yn Stadiwm Cymru yn peth special iawn ac I wneud gyda ffrindiau coleg a boys sydd wedi bod yn chwarae gyda trwy gydol y tymor wedi bod gyda mewn battles gyda dod allan yma cyn y doleg I gobeithio codi'r medal ar y diwedd yn bwysig iawn. Pwy yw'r ffefrynnau sgwn I? Llanymddyfri, fel o'n i'n gweud, y pencampwyr presennol. Ydy hynny falle'n rhoi rhywfaint yn fwy o, falle, nhw ffefrynnau fwy na'r tîm arall? Fi'n credu mae fe'n adeiladu bach o ffefrynnau oherwydd mae rai o'r boys sy'n chwarae hyn wedi chwarae blwyddyn diwetha, so falle y nerfau falle bydd gyda nhw mewn I colli hynny, so mae fe'n neud nhw'r ffefrynnau fi'n credu. Ond y Cymoedd, o'n i'n mynd I weid, maen nhw un o'r tîmau mwyaf llwyddiannus eriod yn y gystadleuaeth yma. Mae rhaid bod hwnna'n cyfri am rhywbeth. Ie, yn union. Ti'n edrych ar y gêm pethefnos yn ôl fyd. Oedd Glantaf oedd y ffefrynnau pryd ni oedd Coleg y Cymoedd yn perfformio yn anhygoel a nhw nath ennill. Felly fi'n meddwl, gallwch chi ddweud mae'n da I bod y ffefrynnau, ond hefyd, mae llai o pwysau pan dwi ti ddim y ffefrynnau a gyda'r talent sy'n y grŵp y Cymoedd na, byswn I ddim yn surprise os maen nhw'n codi'r tlws heddiw. Gawn ni weld, mae'n addo bod yn dipyn o gêm yn dywi. Wel, beth am I ni atgoffa ni'n ynte o siwt I ni wedi cyrraedd y rownd derfynol yma. Coleg Llanymddyfri yn gorffen yn drydydd a Choleg y Cymoedd yn gorffen yn bedwerydd yn y tabl, ond y ddau yn curo tîmau uwch I pennau nhw yn y gemau ail gyfle. A dyma siwt eto nhw. Coleg Llanymddyfri, wnaethon nhw ymweld â Choleg Sir Gar. Nawr te, mae rhaid I chi gymryd yn air I fan hyn. Fe nath Harrison Burke lwyddo I sgorio fan hyn yn y munudau olaf. I ddwy'n buddigoliaeth o 12-10 I selio I lle nhw yn y rownd derfynol. A Choleg y Cymoedd lan yn erbyn ysgol Glantaf, tîm o ddim wedi colli drwy'r tymor, tipyn o gêm ar barc yr arfe, dwylo slick yn arwain at y cais yma I Rhys Wyatt, 49-46 y sgôr terfynol. A Lloyd wedi diflannu achos mae wedi mynd I gael tipyn o gwmni. Nath ddweud byddai Coleg y Cymoedd yn curo Glantaf, oedd e'n iawn. Lloyd, lle wyt ti? Ie, dwi yma gyda seren y gêm pethefnos yn ôl, oedd e'n redig y sioe chwarae teg. Right, Ben, genuine nawr, faint o hyder chi'n gallu cymryd o'r perfformiad na, herwydd chi gyd yn anhygoel?
Wel, ni wedi gwybod bod Glantaf yn y favourites o'r lig yna, ni jyst wedi curo nhw, so mae'n posibl i curo pawb, dwi'n meddwl. Wel, a dyna beth ni wedi dweud anyway, so... A sut wyt ti'n teimlo cyn mynd mewn i'r gêm yma? Wel, dwi'n gwybod mai, dwi'n gwybod, boys pretty skillful gyda Llandovery, so... Ond, ni'n gwybod beth ni angen gwneud, so... Dwi'n mynd i gwneud hwnna enw. A ti'n dweud, ti'n gwybod beth ti angen gwneud, sut wyt ti'n curo tîm mor dda a Llandovery? Wel, ni wedi gweld bod third, fourth phase nhw'n, ti'n bod, sort of crumblo, mach fel, so... Dyna beth, just mynd trwy'r phases, gael nhw, gapio agor lan a dyna fe, ie. Gwych. Man of the match eto heno, please. Diolch yn fawr. Cheers, mate. Right, a dyma ni'r captain, Joey Williams. Joey, boy. Sorry to interrupt. Ti'n gallu cael chat â fi? Right, so, o'n i'n siarad pethefnos yn ôl am pa mor bwysig bydd e i dod yma a arwain y tîm mas yn y Stadiwm Genedlaethol. Dyma ni yma. Sut mae'n teimlo, fwy? Na, mae'n clas. Ni jyst yn edrych ymlaen i chwarae mewn fan hyn a gobeithio cael y fuddugoliaeth. A o'n i'n siarad i Ben just nawr, ser yn y gêm, obviously, mae perthynas rili dda da chi. Beth mae fel i cael y perthynas na, herwydd dych chi dau yn chwaraewyr anhygol? Ie, mae'n nice, ti'n gwybod, os fi'n rhoi pêl dda i Ben, fi'n gwybod beth mae'n gallu gwneud pan mae gyda'r pêl, felly just trio rhoi fel clean ball really, a wedyn gweld beth mae'n gwneud. Hey, Joey, pob lwc heno, bwy. Diolch, nice one, mate. Right, a dyma ni, prif hyffordd Geraint Lewis. Geraint, ti'n iawn, bwy? Iawn, diolch, ie, da, diolch. Gwych, gwych. Reit yn gyntaf oll, sut wyt ti'n teimlo i bod yma heddiw? Ie, ni'n chybod, mae'n arach o i fod yma, mae bechyn yn dda iawn, chymod, yn gweithio'n galed ers y haf, a chymod, edrych mlaen am y challenge o Llandovery, ni'n gwybod maen nhw'n tîm dda, ond chymod, sim lle well a hyn i chwarae. Yn union, a 3 buddugoliaeth, 4 colled yn gyngrair tymor yma. Ydych chi wedi safio eich rygbi gorau am yr amser perffaith? Ie, ni wedi, chymod, ti'n meddwl diffyg cysondeb ar brydiau, ond fi'n credu ni yn tîm sy'n dod yn well gyda amser, ni'n gofyn i bechyn i chwarae mewn ffordd sy'n cymryd amser, ond chymod, ni wedi dod nôl nawr, ni'n cael tymach o lwc gyda anafiadau hefyd, bechyn yn dod nôl, so ni'n edrych mlaen am y challenge. Ie, fi'n edrych mlaen i weld chi. Pob lwc, diolch yn fawr, Geraint. Nice one. Pob lwc. A drychwch, mae'r dorf yma yn ei seti yn barod i fynd. Be, rhyw 8 munud tan y gig gynta, a maen nhw'n edrych yn eiddgar aros fel bod nhw'n edrych mlaen at yr ail gêm. A stym syndod os mae'n mynd i fod yn dipyn o ornes fel o'n i'n sôn. Felly, beth am yn i edrych ar rai o'r chwaraewyr alle fod yn ddylanwadol tu hwnt. Yn ni ddechrau efo Coleg Y Cymoedd. Logan Lloyd, y bachwr. Nawr te, mae llwyth o sgiliau gyda'r boi bach ifanc yma. Ie, mae fe'n dda yn y gwe. Ni gweld fan hyn ar y VT, ti'n gwybod, sut mae fe'n taflu'r bêl mewn i'r lain, ac wedyn, ti'n gwybod, yn y ymosod hefyd gyda gwagleuon, a mae'n rhoi'r pêl i troed, a mae sgiliau arbennig gyda fe, a mae wedi bod yn gwneud yn arbennig o dda trwy gydol y tymor i Cymoedd. Os mae rhaid i fe cario'r bêl, mae'n cario'r bêl a mae'n rhoi nhw ar y trod cyntaf. So mae bydd e'n dangerous heno. Yn i edrych mas amdano fe, Lloyd. Fi'n gwybod bod ti'n ysu i edrych ar waith da Ben Cwmer unwaith eto ar ôl y gêm gaethon ni pethefnos nôl. Ie, ti'n gwybod be, mae da fi lot o amser i'r bwy yma. Oedd e'n pleser i wylio fe pethefnos nôl. Oedd e'n rhedeg y sioe. Oedd y prif reswm oedd y Cymoedd yn llwyddo i curo'r ffefrynnau yn os yna. Ti'n gweld oedd y gêm cicio fe'n anhygoel, gweld y skills fan hyn, cadw'r pêl mewn, dummy, spiral, mor syml â ni, mae'n gwneud popeth edrych mor hawdd a mae'n pleser i wylio fe fo weres i. Os mae fe'n chwarae yn dda heno yma, mae hwnna'n angenreidiol a holl bwysig i llwyddiant Coleg Y Cymoedd. Mae'n chwaraewr mor ddylanwadol, mae'n gallu cael gyment o effaith ar gêm. Drwchwch ar y sgil bach yna. Cat flap pass, ti'n gyfarwydd ar un o Lloyd? Ie, rhywbeth fel yna. Ti'n gallu neud un? Na ddim si o. Ti jyst yn rhedeg gyda'r bêl, ti ddim angen pasio i ti. Reit mae llwyth o bobl enwog wedi mynd i'r colegau yma, Dylan Lewis, Jared Evans, Thomas Williams, i gyd i mynd i Coleg Y Cymoedd, ac yna o ran Coleg Llanymddyfri, Alun Wyn Jones, a mae un aelod arall o'r coleg, cyn aelod, wedi anfon y neges yma ato ni. Helo pawb, George North yma. Jyst eisiau ddweud neges bach i fy hen ysgol, Coleg Llanymddyfri, pob lwc yn erbyn Coleg Y Cymoedd wrth yma. Mwynhau. Diolch, boys. Well, I'm here with Griff Watkins, the captain of Llandovery College. Now, good luck tonight first, Griff. Now, we're off the back of that George North piece. You happen to be staying in the same room that George did in college. Has he left any sort of useful graffiti on the desk? Nothing to help with the A-levels, I don't think, but a couple of holes in the walls that point to him being there once upon a time. Yeah. Right, let's get into the game then. A big one tonight, the final. Of course, current champions had the experience of playing in the final last year. Is that going to stand you in good stead tonight? Confidence or complacency? I think
there was about 8 of us who played in the final last year, and hopefully we were all pretty level-headed and know that it's just another game, and we shouldn't go into it expecting a win almost. So yeah, I think it's probably a bit of confidence knowing what the atmosphere is going to be like, but yeah, it's one of those ones where you don't know what's going to happen on the day. Yeah. What's it going to mean to you and the boys if you do it back to back? Oh, it's going to be everything, I think, but it'll be big for the college. But yeah, it'll be a really special thing. It'll be like the dream 2 years at the school for me. But yeah, it'll be amazing. Well, good luck, Griff. Don't forget, you can watch this game on Red Button English commentary with me and former Wales captain Siwan Lillicrap. That's S4C, Click, Facebook and YouTube. Wodrwchwch i ni yn cael peth cwmni fan hyn yn y studio hefyd wrth i ni agosau at y gic gynta prif hyfforddwr Coleg Llanymddyfri, Nathan Thomas, sy'n gyda ni, Nathan. Hope you're feeling okay, no nerves, because, well, you're used to this, aren't you? 2 big days out here in 2 years, so maybe you are settled. You're not feeling the nerves today. Yeah, it's been fantastic for us to come back here again. We had a lot harder route to the final this year with a really difficult game against Coleg in the semi-finals. But the boys have stuck together and came together in the right moment in the last play of the game to get us over the line and be here again. Nath, do your preparations change, you know, playing in a stadium like this, National Stadium? Have your preparations changed at all this week? We've not tried to change too much, and we tried to, if anything, dumb it down a bit because they're still young boys playing, and there's a lot of distractions for them with family here, the best stadium in the world. So they've got all these things to combat as well, so we've tried to play it down. Yeah, and we spoke about Ben Coomer for Coleg Y Cymoedd, how talented he is, but your halfback's pretty talented as well, isn't he, Carwyn Jones? Yeah, Carwyn is, he's got experience. He played in the final last year and was man of the match. He's got loads to offer. He makes our attack really tick, and he's a quality player, and it's going to be a real good tussle between the two players. Fantastic, diolch yn fawr. Thank you, mate. I've got to ask you as well, you never played here for Wales in this stadium, it was after that, but you have actually played in this stadium. In which competition, remind me? Yeah, it was in the Bowl about 4 or 5 years ago for RYGBI. Did you win that day? We did win in the very last play of the game, so it was a great experience. Okay, so you're used to it. Brilliant stuff. Nathan, best of luck. We will talk to you during the game. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni, Nathan Thomas, ar ei ffordd i'r stafell newid, geiriau ola cyn bod y tîm yn dod mas. Beth am i ni edrych ar ambell un o'r chwaraewyr te? Ar yr asgell, Thomas Williams, prif sgoriwr o clwb, mae e'n dipyn o dalent. Ie, bydd rhaid i Coleg Y Cymoedd trio containio'r bwy ma. Fel wedys ti, mae di sgorio mwyaf o ceisiau ar y tîm. Mae fe'n bendant i gwybod lle mae'r llinell gais a fe sy'n gorffen off yn ôl bob sôn. A ni wedi gweld tro ar ôl tro y tymor yma, felly game huge i boys fel yna. Ydy wir, ag tra bod chi'n edrych ar y lluniau yma, falle bod chi'n gallu clywed yn y cefndir tipyn o sŵn, achos mae yna sioe o leiadau yn dechrau fan hyn yn Stadiwm Principality. Y nod i'ch atgoffa chi yw roi'r un profiad i'r tîmau sy'n chwarae yma heddi, a mae'r chwaraewyr rhyngwladol yn cael ar ddiwrnod gêm. Felly yn ystod cyfres yr hydred, dyma oedd y sioe o leiadau oedd yn croesawu'r chwaraewyr wrth iddyn nhw ddod allan o'r twnnel. A mor bwysig i Undeb Rygbi Cymru bod y chwaraewyr yma, y chwaraewyr ifanc, chwaraewyr y dyfodol, yn cael yr un profiad. Felly, sgwni, pwy fydd yn ennill pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru o ran y bechgyn. Mae'r amser wedi dod i ffindo mas. English language commentary is available with Siwan Lillicrap and Sean Holly, ond yn Gymraeg mae Lloyd Lewis yn mynd i ymuno ar Rhys-ap William. Noswaith bawb. Noswaith dda i chi gyd. Dyma'r foment fawr i'r genhedlaeth nesa o arwyr cenedlaethol yn camu mas i Stadiwm Principality. Y ddau dîm, pencampwyr presennol Coleg Llanymddyfri yn gwynebu pencampwyr penner gwaith Coleg Y Cymoedd, rhwng derfynol pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Yn yr amphitheatr yma, gyda'r sioe o leiadau a to, diolch byth i gadw'r glawn y mas. Stadiwm Principality, stadiwm gorau'r byd. Gêm enfawr, Coleg Llanymddyfri y ffefrennau. Dienwyr 1-23 nath drechu Sir Gar i gyrraedd y ffeinal. Carwyn Lega Jones sy'n gwisgo 10, seren y gêm yn y rownd derfynol llynedd, nôl yn ffit ar ôl salwch i gicio tactegol yn arf.
Griff Watkins, y captain, yn arwain wrth esiampl yn y canol ar dop nifer o ystadegau y tîm. A Thomas Williams ar yr asgell, 5 cais y tymor yma. Llyr James, Owen Griffiths yn y reng blaen, 11 cais rhyngddynt ac yn guriad calon i'r tîm. Y Cymoedd di crafu mewn i'r 4 ucha, ond mae'r tîm yma yn llawn ysbryd a gawch. Joey Williams y mewnwr bywiog o Ponti yw'r sbardyn. Y reng flan i gyd i croesi ddwywaith eleni, shifft fawr arall i ddod. Ioan Desi y prif gariwr ydy meiddi 18 o amddiffynwyr. Edwards a Piontecchi ar asgellwyr, 4 cais yr un, a mae gweld enw Ben Cwma yn safle'r maswr yn mynd i godi ysbryd y tîm. Brwydyr y maswyr gallai hon i fod. Lucas Yendel y dyfarnwr yn y canol. Dyma ni mynd e, Carwyn Lega-Jones. A'r gic gyntaf. Cymoedd yn y di, Coleg Llanymddyfri yn y gwyn. O, ma' hwn yn dangos i bwriad nhw y Cymoedd syth trwyddo. Cic trwyddo gan Leisian. A fe yn cwrso'r gic. Dechrau'n dda, mor bwysig mewn unrhyw gêm, ond enwedig mewn Ffeinal. Cic hir, Cymru ni'n sydyn, mae'r Cymoedd y moyn neud. Cadw ddi'n fyw. Mae'n amhosib i weld rhifell Llanymddyfri. Diolch i nhw am wisgo'r crysau yma. Sim os pwy spec sydd â chi lama, fi a Sean Holly'n edrych ar yn gilydd. Na i ofyn i fe, Sean, what can you see? Dyna ni de. Gobeithio taw'r Cymoedd geif lot o'r bêl. Logan Lloyd yn cario fel nath e yn y rownd gynderfynol yn erbyn Glantaf. Cwmar ar gic. O, ar y foli gallai hwnna di gweithio mas. Ond nawr Carwyn Lega-Jones ar gic drwodd. Cwmar sy'n ôl yna. Maswr yn erbyn Maswr. Mae hwnna'n frwydr fawr. Oedi'r cymorth yn cyrraedd. Odi, Logan Jones yn ei gwaith da. A Joey Williams nôl wrth y bod. O, dechreuad i'r rownd derfynol yma. Bwm! Os yw i'n llydan, ni ffili gweld dim byd o rhifell Llanymddyfri. O, na, na sy'n fyw? Nadi, dros yr yslis. Ond dechreuad da iawn. Yn llawn egni i'r roi dîm. A reit o'r cychwyn cyntaf, y Cymoedd yn mynd amdani. Ho, ho! Jones a Leision yn cyfuno. A Cwmar ar gic na. So hwnna di mynd i'r drod. Chwyth Noah Harris bydde yna gyfle. Y Cymoedd sydd ar bel unwaith yn rhagor. Corfforol mae wedi bod. Gwrthrycio gan Llanymddyfri. Joey Williams, cic trwy'r chwyth. Ffindo Gwagle. Cic dda. O, di hwnna di mynd mlaen. Nôl mae wedi mynd. Na, mlaen mae wedi mynd o ddwylo. Noah Harris. Coleg y Cymoedd yn meddwl busnes. Ie, wedi mynd ymlaen. Harris yn y penwisg. Right e. Cyfle gwirioneddol fan hyn i'r Cymoedd. Llydan ar yr asgell, Caelan Edwards. Maen nhw gyd yn fflat, mae'r asgellwr hefyd, Piontecchi mewn. Symudiad wedi baratoi. Ond mae rhaid nhw gael y bêl gynta. Nôl, Desi. Dyna Piontecchi. Cwmar y bas yna mas i Wyatt. Wyatt yn cael y bêl i Edwards. Edwards ochr gambi unwaith. Dwywaith. 4 metr mas nawr maen nhw. Y Cymoedd. Pwyll piau nawr. Cario. Mae Alfie John yn gorffo wneud o gan dadlwytho. Os na le mas yn Llydan. Os ma fe, a pwy sy'n mas na ond y bachwr, Logan Lloyd am ddechreuad i Coleg y Cymoedd. Wnaethon ni ddewis fe fel un i gadw llygad yno, un a thereni yn erbyn Glantaf, a mae fe wedi dechrau ar dan yn y rownd derfynol. 4 munud ar y cloc, y Cymoedd ar y blaen.
Ni'n colli'r ceisiau gyd ma, Rhys. Wel, watch a hon to. Cracker. Wyatt yn cael y bel i Edwards. Fe'n ochr gamu Lloyd, fel unrhyw asgellwr da, ond wedyn pwyll fan hyn, yn wedi gan Alfie John. Cyn y bel llydan a fi mas. Pwy oedd mas da? Kieran Davies oedd na, dwi'n meddwl, ar bas i Logan Lloyd. Am gais. Ie, credyd y tîm fyna, yn chwarae wide. Stretcher amddiffyn ochr i ochr. Cais gwych. Cais gwych, trosiad gwych hefyd. Gan y gŵr yna, Ben Cwmer. Wel, Llandovery, os o'n nhw'n meddwl bod ni'n mynd i fod yn rwydd, maen nhw'n gwybod bod nhw'n mewn gêm yn erbyn y cymoedd. Mae'r boes yma yn meddwl busnes. Chwarae pwy sy'n galw yn y stadiwm fyd. Lloyd wedi talu y PA i chwarae cyneuon nhw. PRS am hwnna. Right, nôl i'r rygbi. Gofiwch am yrfa arall, Lloyd. Goffa ti, Lloyd, ti sy'n dewis seren y gêm fan hyn yn y rownd derfynol pencampwriaeth ysgolion a cholegau. A fi'n credu bydd nifer dy ti ddewis o. Ie, fi'n meddwl mae hyn mynd i bod yn gêm da, bendant. Lot o dalent mas yna heno yma. Ie, torfa mewn. Sgrym i Llanymddyfri. Cyfle iddyn nhw. Fan mawr o'r kit Llanymddyfri, chwarae teg, lyflu. Ti ffili gweld y rhifau, dyna'r unig broblem. Ond dyma nhw'n dod, Legod Jones ar bas. Nôl ti fewn, bylchu trwodd. Mae'r asgellwr yn cyfuno ac yn ymestyn. Mae Owen Rickard. Thomas Williams ar bylchiad. Rickard ar gorffeniad. Arbennig i Coleg Llanymddyfri. Waw, chwarae teg o'n i'n sôn cyn y gêm amdan ar gŵr ar y asgell Thomas Williams, a mae'n dangos ei doniau fyna yn syth, ateb syth bin o Coleg Llanymddyfri, yr ateb gorau phosib. Carwyn Jones tynnu strings yn rhoi ei ffrind mewn i gwagla ac am orffeniad yn ymestyn am y llinell. Trosiad yn un cywir hefyd gan Carwyn Legod Jones. Ddim gwastraffu dim eiliad fan hyn. Syml oedd y gic, 7 pwynt yr un. Waw, am ddechreuad i'r gêm yma. Beth sy'n ar y cloc? 7 munud. 2 gais yn barod, ond safon y chwarae yn arbennig. Cymryd yn ail ddechrau. Felix Godig. Inside. Dyna fe Carwyn Jones. Lan at hanner ffordd. Dyna fe Carwyn Jones. Lain y cymoedd yw i. Sgoriwr y cais, Logan Lloyd. Meddiant glan pas dda wrth Williams yn y canol. Leisian yn cario. Oedi ar y bas, ond yn bas dda, mas yn llydan i'r asgellwr Piontecchi. Darlwyth yn ôl ti fewn i Wyatt. Ie, pethefnos yn ôl, Logan Jones, mae fe'n trafod y pêl, mae fe'n anhygoel. Hold on, Black Hole! Cwmar, cic a draws y cae. Carwyn Jones oedd i tannu. Fe'n edrych lan. Falle oedd e'n trial ac yn meddwl 50-22, ond dim cweit wedi cyrraedd yn ôd. Cit Llanymddyfri, fach fel cit Frank ydyw e, ti'n bod? Ie, na beth o'n i'n meddwl. Old school. Piontecchi, dim lot o le, mas o drws cefn. Lot o ffocws. Ddoi faswr taflu yna ddim yn syth. Just lawr ochr y cymoedd oedd hwnna wrth Logan Lloyd. Cyfle bach arall o sgrym i Llanymddyfri. Dyna lle ddath y cais cyntaf iddyn nhw o'r
o'r sgrym. Beth dyn nhw ar y gweill y tro yma. Carwyn Jones fyna yn dweud i Noah Harry's mynd mas, mas yn llydan ar y yslis. Captain yw hwnna. Griff Watkins. Gol adlam. Cymru'r y pwyntiau. Chi ddim yn gweld e lot yn y gêm fodern. Yr law lan o Lucas Yendl yn dyfarwr ni, a mae hon yn rownd derfynol Lloyd. Mae'n gêm gwpan, bob pwynt yn mynd i Gymru. Os yw ar blat Cymru nhw. Chwarae teg. Y hyder i wneud yna, oedd yn daro fe'n perffaith fyd. Nes i sôn am y ddoi faswr, Carwyn Jones, Ben Coomer. Mae hon yn mynd i fod yn frwydr. Fi ni'n trafod i fi meddwl am flynyddoedd i ddod. Pwysau ar y cymoedd tafliad a daliad arbennig yn y cefn fyna. Lincoln Hall oedd lan yn uchel. Torri'r dacl gynta Leisian. Jones cael ei hyrddio nôl yn y dacl gan Watkins. Ioan Desi, y gwr o Ferthyr. Cario 56 o weithiau. Fwyaf yn y tîm. Kick. Cymru'r y marc. Pwyll piau. Cymru'r i amser. Cymru'r y sting mas o'r cymoedd. Ni gyn nhw'n ôl 10, mae rai fi fod yn hollol onest. Ond dyna ni. Hir mae hwnna'n mynd. Cwma o dan iddi. Agor i lan i Wyatt. Fe'n edrych lan. Pwy sy'n o'i flan e. Tro'r chwith. Isel. Twy yn fychodd hwnna. Dim gormod y bwysau nawr ar y cae Kinsey. Ddim yn edrych am yr yslis. Cwma. Un sy'n cwrso. Be mae fe wedi gweld? Bach o wagle. Sio mae'n adlamu. Dyna'r cwestiwn. Wel, yn adlamu yn garedig i Thomas Williams. Y gŵr perig. 5 cais y tymor yma. Di creu un yn barod i Llanymddyfri. Mas y drws cefn. Jones. Wyatt wedi darllen hwnna. Tro'r chwith yn handi ochr un y cae iddo fe. Ac y cicio tuag at hanner ffordd. Llanymddyfri be maen nhw moyn wneud. Edrych le oedd y bel. Wedi mynd dros yr yslis. A pwyll oedd piau. Safon uchel iawn o sgil yn cael ei ddangos yn y munudau cyntaf yma. Chwarae teg i'r boys lawr hwnna. 12 munud ar y cloc. Dim camgymeriadau. Safon uchel iawn o chwarae y ddoi dîm yn perfformio ar y llwyfan ucha posib. Bwrw ongl Camanga. Bwr yn y rengol. Jones, na'n bas da ar y tu fas. Thomas Williams, nôl tu fewn. 2 yn erbyn 1. Tacl dda gan Piantecki. Tacl wych gan Piantecki. Cooper. Llandovery yn awr yn pwyso ar llinell gais. Dymu fach. A dyn nhw'n dal lan dros y llinell gais. Kinsey yn cael ei ddal lan. Gwaith da gan y cymoedd, fel welwn ni yn y rownd gynderfynol. Ni'n gweld fyna Carwyn Jones yn rhoi Thomas Williams mewn i gwagle eto, pasio slick, hyfryd iawn. Gwaith da gan y cymoedd i dal nhw lan dros y llinell. Dyma fe, unwaith meddwl am gol adlab. Mae'n gyw'n edrych yn bert, ond maen nhw gyd yn cyfri. Waw! Dyna ni de. Ni'n siarad cyn y gêm pwy bod hyderus yw'r maswr ifanc yma Carwyn Jones. 2 gol adlam. Mae hon o 40 beth. 3, 2 o fetre. Oedd hi ddim yn bert, ond maen nhw gyd yn cyfri. Ail ddechrau. Fi'n credu bod rhaid i'r cymoedd ddechrau dysgu, peidiwch a cic o'r bel i Carwyn Jones. Ond waw. Ail gol adlam. Mae fe wedi dechrau'r gêm ar dan. Llandovery 13, cymoedd 7 yw i nawr. 14 munud ar y cloc.
Mae rai bod hwnna'n rhywbeth maen nhw wedi trafod Lloyd, ydy a maen nhw wedi gweithio mewn i'w patrwn nhw. Maen nhw wedi sylwi beth mae'r Cymoedd yn neud o ail ddechrau. Ie, fel wedys ti gynt ar ôl yr un gyntaf, ti braidd byth yn gweld y deg yn mynd am gol adlam fel ni mor off the cuff. Ond ie, falle rhywbeth maen nhw wedi trafod. Ar hyn o bryd, mae fe'n gweithio. Lain lan i'r Cymoedd. Nid y bas o'r Cwmer. Jones. Bron at hanner ffordd. Joey Williams. Bas ein dda. O flan Cwmer. Ond a'n gic. Pwy sy'n moyn casglu ni. Casglu yn wych. E'r bach o rywna. Craici, beth mae Owen Griffiths wneud yng nghanol ca? Mae fe mhobman. Nathan Thomas yn gweud bod bob sesiwn ymarfer fel gêm brawf iddo fe yn rhoi popeth mewn i'r gêm. Y gŵr sy'n gysylltiedig ar gweilch wrth gwrs. Scarlett meddwl wedi gadael e fynd. Dyna ni. Rhanbarth arall yn elwa. Llandovery. Jones, y bas mas. Kinsey. Sgoriwr y cais. Ricard. Dan lwytho unwaith yn ragor. Pwy sy'n ar garlam eto. Owen Griffiths. Torri nôl ti fewn. Pwer nawr. Josh Wigglesworth yw hwnna. Ond yn dwy'n y bel yn wych. Johan Desi yn dod lan gyda'i. Williams yn y boced. Cwmer. Fe rhaid i fe edrych am yr yslis. Mae'r Cymoedd o dan bwysau. Doi dîm da dyn ni'n mynd yn, Lloyd. Ie, fi wedi dweud braidd dim. Fi wedi bod yn disgwylio'r gêm. Mae wedi bod yn gwych i wylio hyd yma. Dyn yna wedi impresion yn y cymalau diwetha. Time off. Dynamic yw'r bachwr. Unwaith oedd yna. Wedyn, yn ymuno yr ail waith yn y symudiad. Ricard dan lwytho. Ond dyna Desi, just yn rhwygo'r bel cyn i'r benglin fwrw'r llawr. Right, 16 munud ar y cloc. Coleg Llanymddyfri 13, Coleg Y Cymoedd 7. All good. Coleg Llanymddyfri yn edrych i fynd am fuddugoliaethau gefn wrth gefn. Llynedd a Geleni. Cymoedd wedi wneud yna dwywaith o'r blaen. Coleg Sir Gâr di wneud unwaith. Cymoedd di ennill y bencampwriaeth 4 gwaith. Di bod os hi'n cyfri Coleg Morgannwg mewn 8 rownd derfynol. Sgarmes ymudol, Coleg Llanymddyfri. Owen Griffiths yn gweithio'n galed i gael y bel ôl. Mantes i'r Coleg. Dim Mantes yn dod. Leave him. Hwn yn mynd i fod yn arwydd na'r Lloyd ydi weld. Le mae pennau nhw yn y gêm yma. Cornel neu'r Pist. 2 gol adlam, ond nhw'n mynd am bwyntiau. Wel, dyna ni. Yn syth hyderus cic gwych fyna. Yn Carwyn Jones. 5 metr allan. Chi wedi gweld lein Llanymddyfri eto? Just un i newydd weld, so mae yn gallu wneud metre yn sicr. Wastod yn edrych faint o geisiau mae bachwyr wedi sgori. Mae'n dangos pwy mor dda yw i lain nhw. Owen Griffiths, sawl un styfe. 6 cais eleni. Fe'n edrych am seithfed. Dyna fe'r bachwr bywiog yn y penwys coch. Fi neb arall yn cael hon. Mlaen maen nhw'n mynd. O, dwi am bwydo i nôl, ac os mae Johan Desi yn nofio trwyddo yma. O, Mantes. Dwi ddim yn siŵr pam. Dwi ddim yn gweld neb ydym mewn yr ochr. Syth drwy'r canol, bydden ni'n gweud. Ond dal i fynd. Siaflan maen nhw'n mynd. Rossi oedd hwnna. Pwyll PNR. Cabanga! Ail gais i Coleg Llanymddyfri. Maen nhw wedi ymateb mewn rhyw stael arbennig i ddechreuad gwych gan Coleg Y Cymoedd. Brian Cabanga yn croesi. Ie, anodd stopio rhywun mor pwerus a hynny o fyna. Mae'n adnabod lle mae'r llinell gais a mae'n mynd amdani a doedd neb yn cwestiwn i fe. Coleg Llanymddyfri gorffen yn drydydd yn y gyngrair. Coleg Y Cymoedd yn bedwerydd. Ond mae Coleg Llanymddyfri
Yr goruchafiaeth fan hyn yn y rownd derfynol. A just fel na, yn sydyn reit, mae'r bwlch yn 13 o bwyntiau wrth i ni gael gweld y cais eto gan Brian Camanga. A'r trosiad yn un llwyddiannus. Coleg Llanymddyfri, 20, Coleg Y Cymoedd, 7. Momentum Lloyd i gyd gyda Llanymddyfri. Ie, nhw wedi'n ymateb yn gwych i cais cynnar y Cymoedd. Ysgolion syth bin o'r kick-off, a maen nhw wedi dominyddu i fod yn onest ers hynny. Profiad o fod yma llynedd, o fod yn bencampwyr i nifer o'r tîm. Mae'n un cyfri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 o nhw nôl am yr ail waith. Maen nhw'n gwybod beth mae fe'n cymryd i ennill. Advantage! Hwna di fy'n mlaen. Williams i Logan Jones. Jones edrych lan. Advantage over. Wel, dyn nhw ddim wedi cael lot o'r bil. A os ydyn nhw'n cael bydden ni'n gweud, dalwch sôn iddi Coleg Y Cymoedd. Owen Griffiths. Per y pasodd i neb arall. Cicad i dinan, ti ddilyn popeth. Bang! Dim pwynt o'r i neb arall o dan bwysau Lloyd myna. Digon hyderus i wneud i gyd i hun. Ie, ddim am pas o hynny na. Ddim gwybod oedd yn gallu wneud job yn digon dda. Wedi cael dechrau gwych y gêm yma. Ugain munud sy'n ar y cloc, ond ti yn teimlo Lloyd, mae angen rhywbeth ar y Cymoedd fan hyn. Just cwpl o gymalau, rafi pethach lawr, ennill y lein gynta. Maen nhw yn neud. Williams, Cwmer, Hanol Ca, dyna'r bas fach neto, ond Llanymddyfri yn aros am Johan Leisien fyna. Reit nôl, ar y dro nôl. Desi yn trial dod nhw ar y drôn flaen o gŵr o Ferthyr, ond Llanymddyfri yn ennill. Y gic-gosb yna, Josh Wigglesworth, cawr o brop, pen tin. O'r Quins yn Gyfyrddin, gynt o Bro Myrddin. Carwyn Jones yn dod o hyd i'r cornel, 6 metr mas. Cyfle eiraidd arall i Llanymddyfri. Ie, mae fe'n gymaint o boost pan mae mas o'r chi yn chwarae fel ni. Chi'n edrych chi'n ennill kick-cosb a mae'n rhoi chi 6 metr i ffwrdd o'r llinell cais. Mae fe bod anhygoel i wylio hyd yma. Mae'n lan i Llanymddyfri. Jobyn cynta wedi wneud. Owen Griffiths ar bêl. Hon yn mynd ar garlam. Advantage. Os cais cosb os yw e ddim yn tirio. Mae'r bêl lawr beth bynnag. Oedd yna fantes. Os yna garden filen o bosib hefyd, ond mae'r cais yn mynd i sefyll 7 o'r tymor i Owen Griffiths, y bachwr bywiol. Mae fe wrth ei fod gyda'r cais yna. Cais heidiannol hefyd, mae wedi rhoi shift mewn yn y 20 munud gyntaf yma. Ond oedd dim stopio y sgarmes na, gryf a pwerus. Falle bod y Cymoedd yn lwcus bod Owen Griffiths wedi cael y bêl na lawr, neu falle byddai yn gais cosb ac yn garden felen. Carwyn Jones, cyfle am drosiad. Fe yn llwyddiannus. Yn cynyddu mantes Coleg Llanymddyfri. 27-7 ar y blaen. Catrin, pwy sy'n cadw gwmni ti? Gareth Wyatt, aelod o dîm y fforddi Coleg Y Cymoedd. Gareth, ar ôl dechrau da iawn, Llanymddyfri wedi tyfu mewn i'r gêm yma. Ydyn, just angen i ni setlo unwaith to, dechrau gwych, cais gwych, ond i bod yn deg Llanymddyfri, mae'n rili domineiddio'r gêm ers y bryd ni. Mae angen sorry. Na, pa'i poeni, pa'n cyfcerw da ni? Ychydig mwy o pwysau ar ymosod Llanymddyfri. Mae Carwyn Jones yn chwarae'r wych. Mae'n cael lot fwy o amser hyn o bryd, so bwysig bod ni tyfu mewn hyder a dod nôl mewn i'r gêm a gobeithio cael y sgôr nesaf. A ni'n gwybod bod y boys yma
nhw'n cadw fynd tan y diwedd. Digon amser i fynd yn y gêm. Dyna sy'n o'ch plaid chi? Ie, yn sicr, Jordis. Pwynt o un i nesaf, setlo yn y gêm, ac gobeithio gall y boys dangos beth maen nhw'n gallu wneud. Nerfus fel hyfforddwr, ond hefyd fel tad, achos mae'r Rhys y Mab yn chwarae heddi hefyd. Siw mae'r nerfau fel na, fel tad, yn lle fel hyfforddwr? Ie na, mae'n wych i gweld nhw gyd mas yn y dweud y gwir, cyfle gwych i pob un o'r chwaraewyr mas na merched cyn hefyd. So i bod yn deg, mae'r undeb i roi platform wych i pawb i dangos beth nhw'n gallu wneud. Digon o'r gêm i fynd. Gareth, am y tro, diolch yn fawr iawn, yn i siarad â ti wedyn. Pwysau ar Joey Williams. Logan Jones yn neud yn arbennig i ddal gafel ar honna. Right. Kick-off fan hyn. O flaen y pist, cyfle yn bwyntiau. Gareth Wyatt yn sôn bod rhaid i'r coleg setlo chydig bach. Os mi eisiau mwy na 3 Lloyd? Yn sicr. Gyda... Mae'n rhyfedd gweld... Wel, mae'n rhyfedd gweld, ond ti'n gweld y dau drop goals na. Mae'r sgôr yn hangi a hangi a hangi. Mae wedi gwneud yn lot fwy a mae'n rhaid i nhw wneud rhywbeth i cael nhw mewn i'r gêm. Bydd 3 pwynt dim digon erbyn hyn, ond dyma ni Ben Cwmer yn dweud i Carwyn Jones. Fi'n gallu wneud e fyd. Right mewn i'r cornel gan Ben Cwmer. Mae angen cais, mae angen 7 pwynt ar y cymoedd. Mae angen i nhw ymateb. Logan Lloyd. Bach yn gynnar o bosib o Llanymddyfri. Dwi ddim yn siŵr. Logan Lloyd. Maen nhw'n trio cael hon i symud mlaen. Joey Williams a'i ddwylo ar y bel. Fe'n gorfod defnyddio i. Jones yng nghanol ca. Basna yn hyfrys. Piontecki. Mae fe'n mynd i wasgu mewn yn y cornel. Wel, nath e gymryd i amser, fi'n meddwl falle oedd e'n trial neud y cic yn rwyddach. Maen nhw moyn cael pip ar hon eto? Nadyn, mae'r cais yn mynd i sefyll. Bydd y farn o'r llinell cadw ei fflag law. Oedd e'n hyderus, ac am gorffeniad, ac am pas. Ife Kieran Edwards yn dod off ei wing, oedd yna'n taflu mis-pas. Pas llaw dde o Kieran Edwards, ond fi'n meddwl oedd e'n meddwl gallu mynd rown. Ond gath ei ddal. Noah Harris oedd yn dod. Dod i lawr. Lwcus iawn oedd Jack Piontecki. Ond ti'n gweld Llanymddyfri, nhw wedi bod mor ymosodol yn ei amddiffyn yn sglio. Maen nhw moyn edrych ar hwn eto. Dwi ddim yn siŵr os oedd y trosiad yn y drysto. We're going to get you an angle now. Mae hwn yn foment fawr. Ni wedi gweld i o un angle, mae'n edrych fel cais bod i drod e'n yr awyr. Ond os yw i drod e'n cyffwrdd ar rhywun arall sy'n mewn dros yr yslys, beth yw'r reol? Na, mae rhaid i coesau cyffwrdd y llinell na. Lan. Need to confirm whether the boot touches the ground before the ground. For me, that grounding first before the right boot touches. Stick with your on-field decision. Yeah, so stick with the try, so the kick will be taken again. Okay, the try stands, we take the kick again, okay? Right, mae'r cais yn mynd i sefyll. Cais i Jack Piontecki. Phew! Mae'n anadlu. Right, mae'r cais yn sefyll. Ond beth am y trosiad? Nes i ddim sylwi os ath y gic drosto. Na, sa'n credu nath ond oedd e'n streic ddigon da. Ath y Llemanau ddim lan. Ond mae'n cael ail gyfle. Wel, mae honna drosto. Diddorol iawn. Cyn nath y TMO cael ei mewn fyna, ni am dweud, Llandovery wedi bod mor ymwysodol yn ffordd nhw'n amddiffyn yn dod off y line, a wedyn fyna Owen Rickard yn gamblo a rwy'r gwaglau wedyn, oherwydd oedd e just eiliad rhy araf yn cael ei ddyn. 5 cais o'r tymor i Piontecki. Ond dyma Llanymddyfri a Owen Griffiths unwaith eto ar y drod flan. Rossi yn cario. Na llir James hefyd mewn yna. Jones. Watkins oedd hwnna.
Na di fynd mlaen? Neu ath i nôl? Ath i ddim mlaen? Beth? Time off. Just confirm, it's gone backwards off black. Yes. So we restart with the scrum black, yes? The black regain possession. White was in possession. White in possession. Scrum down, white ball. It's gone backwards off black. Sy'n gallu digwydd. Restart with the scrum down, white Ddim yn ball. cael yr ongl berffaith am bell waith pam chi'n ganol ca. Dyna pam mae llyged arall yna fel dyfarnwr teledu. Jenny Davies a Lucas Yendl yn gweithio fel tîm. Honna di mynd nôl, dim problem yna. A pwy sydd ar bel, pwy sy'n cael y bel wedyn. Lly gweld, dim byd yn bod ar hwnna. Leisian. A Coleg Llanymddyfri oedd ar bel, felly maen nhw yn cael scrum, nid kick-off. Gwaith da gan y tîm dyfarnu. Scrum. Cymoedd yn dod i bach o bwysau arno. Watkins. Jones, y basna i Kinsey. Ddim yn credu bod hwnna wedi mynd ymlaen. Ond am y cornel. Williams yn mynd. Y bel na mas, Nadi. Yn ymateb. Rossi. Cystadlu yn frwd ac yn ennill kick-off. Yr asgellwr. Caelan Edwards, beth oedd e'n ei mewn y? Gwaith gwych ganddo fe. Ie, oedd e'n dewr, ond wedi tali off. On the mark, yeah? Cwma. O, mae hwnna wedi cael ei chadw'n fyw yn wych gan Kai Kinsey. Ond maen nhw'n moyn chwarae. Jones, ddim penderfynu cicio. 50-22. Oh! What a save! Gol gaedwad dyled Joey Williams. Cwma nawr yn cicio. Ddim cael y pellter o dyfer tro cynta, ond mae Llanymddyfri dal eisiau chwarae. A mae Carwyn Jones a'i gico tactegol le yn benderfynol o gael 50-22, ond pi yn tecu nôl yna. Fe'n dalu ac yn cicio. O, hwnna wedi mynd mlaen nawr, o diwi. O, diwir, nawr te. Byddach ddim yn gweithio. Mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. A mae rhaid i Owen Rickard fod yn ofalus beth mae fe'n neud gyda'i drad hefyd. Ie, chwarae teg. O'n i'n just dweud eto, mae hyn yn credyd i'r gyngor yma. Mae'r safon o skills wedi cael ei arddangos hyd yma wedi bod yn top level, chwarae teg. Joey Williams, dros y bar oedd hwnna mynd. O, gwych gan y mewnwr. Crutch! Scrum felly i Coleg Y Cymoedd. Okay, up we come. Ail osod y scrum. Keep the gap, yeah? Bach o oedi yn y gêm sydd wedi bod And then we'll engage. 100 milltir yr awr. Ail osod. Crutch! Cymoedd wedi dod nôl mewn i'r gêm yma. Just fel oedd Gareth Wyatt yn gweud, oedd eisiau nhw bwyllo ty bach ail ddechrau. Ond wedi llwyddo wneud hynny. Dim siap da iawn. Ar ochr un y sgrym, ond wedi llwyddo cael ei nôl. Beth yn wneud tu ôl iddi. O, dadlwytho i Wyatt. Wyatt, just yn cael ei ddal. O, mae Llanymddyfri wedi dwyn hwnnw. Gwaith gwych yn ardal y dacl. Rossi. Carwyn Jones wedyn yn cicio, mynd am y pellter. Ond gwaith gwych yn ardal y dacl. Rossi, y blaen asgellwr. Gwaith gwych i ddechrau gan Coleg Y Cymoedd. Torri trwyddo, dymu, dadlwytha hefyd. O, Wyatt just yn cael ei ddal. Leisian, dwi'n meddwl, a trwyddo, ie. Gêm o'r safon uchaf yn hyn yn Stadiwm Principality. Lain lan. Pas dda hefyd gan Lewis Cooper. Williams, torri, Watkins ar y tu fas. Fe'n cario'n gryf, captain Coleg Llanymddyfri.
Rhyw 8 metr mas ma nhw nawr. Wigglesworth yw hwnna. Cael ei hyrddio nôl yn y dacl. Bwysig nawr i'r Cymoedd bod nhw'n cadw Llanymddyfri mas. Llyr James yn cario. Rossi, torri'r dacl gynta. Cystadlu'n frwd mae Alfie John. Ffili cael ei ddwylo ar y bel. O, pas, tu ôl y dyn, Carwyn Jones i Griff Watkins, y captain yn croesi. Pedwerydd cais, y pwyntiau bonus ddim yn cyfri yn y rownd derfynol. Son yn bwysig, ennill sy'n bwysig, a Coleg Llanymddyfri sy'n neud hynny nawr. Watkins yn croesi. Ond dyn nhw moyn edrych am bach o groesi. Dim lot yn hwnna i fi. Owen Rickard yn redeg y lain. Oedd e jyst wedi denu Evan Nicholas yn goswe mewn. Dwi ddim yn credu oedd cam sefyll. Penderfyniad y prop Pentyn wedi wneud. Dalwch sôn. Ond mae'r dyfarnwr teledu e moyn cael pip ar hon. To get the right clip for you. Yeah, okay, thank you. Check, TMO. Edrych am rhywbeth sydd wedi digwydd. Dwi ddim yn credu ath i mlaen do fe. Ni'n mynd i weld i eto. Na beth maen nhw'n edrych am. Os ath i mlaen o ddwylo. Myna. Mae wedi... Mae'r drod yn bwrdd i mas o dwylo Lewis Cooper. He's had the ball in his hands, exactly. And then it's come off the boot of the player in front of him. Yeah, that's a knock-on. He had the ball, and then he got kicked out of his hands. So look like Right, so when's he in possession? Now, he's kicked it for... Yeah, it's a knock-on. So it's a knock-on. We're going to come back for the scrum. Scrum 5. Sorry? There's penalty advantage, isn't there? No. Is there not? No, I wasn't playing advantage, no. So, no try. We're going to come back because it's a knock-on by White. Dim cais. Dyna'r gêm fodern ar waith i chi. Dyfarnwr teledu yn gweld rhywbeth yn gallu edrych nôl gan bod y bel wedi mynd mlaen o'r dwylo. Sorry? I wasn't playing advantage for offside. No, dim cais. Dim cais i'r gŵr yna, y captain Griff Watkins. Dim cais i Coleg Llanymddyfri. Eilyddio wedi digwydd. Cameron Stewart arno yn lle Josh Wigglesworth. Chi'n gallu cyfnewid wrth gwrs yn yr oedran yma. Dyn ddim yn barhaol gallu mynd nôl mlaen. Crouch! Hwna'n rhywbeth sy'n gallu digwydd lawr y cyngreiriau i gyd. Scrum bwysig. Cymoedd. Hold! Hyrddiad yn dod. Joey Williams nôl yna. Trodd chwyth. Wyatt. Rhys Wyatt yn clirio. Kinsey agor i lan i'r gŵr peryg. Thomas Williams. Mae'n grif ac yn gyflym. 5 cais y tymor yma. Dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor. Y bas tu ôl y dyn gan Carwyn Jones. Mas yna. Noah Harris. Ac yn dadlwytho hefyd. Cadw'r bel yn fyw. Mae'r ddoi dîm am wneud. Llanymddyfri ar y drod flan. Os na wagle mas yn Llydan. Watkins. Pas. Cyrraedd yr asgell. Thomas Williams. Mynd am y cornel. Ac yn gorffen. Cais gwych reit ar ddiwedd yr hanner cynta i Coleg Llanymddyfri. Yn ffindo gwagle, yn creu gwagle. 6 cais o'r tymor i'r gŵr yna. Mae wedi bod yn beryg Thomas Williams. A pasio yn creu e. Jones ar bas yna. Watkins, Rickard. A dim lot o le gan Williams, ond fe yn gwasgu mewn yn y cornel. Cyflym rai fynd rown ar y tu fas ac yn croesi yn Stadiwm Principality. Dyna y pedwerydd cais.
Ac ar ôl y gic yma, mi gewn ni hanner amser i bawb gael oedi. Jones, taro na yn hyfryd. Right, beth sydd wedi digwydd yn yr hanner yma? Wel, ni wedi cael lot fawr o rygbi arbennig. Lot o fe'n cael ei chwarae gan Coleg Llanymddyfri. Y pencampwyr ar y blaen ar hanner amser yn awdurdodol, ond yw'r Cymoedd ddim mas o'r gêm yma. Maen nhw wedi dechrau yn dda Cymoedd, ffindo ffordd nôl mewn, ond wedyn mae Coleg Llanymddyfri wedi dod i trod lawr eto. Sgôr ar yr hanner yn Stadiwm Principality, felly Coleg Llanymddyfri 34, Coleg y Cymoedd 14. Felly, Coleg Llanymddyfri ar y blaen, ar yr hanner, a nhw sydd wedi cael y gorau yn dife o'r 35 munud cyntaf. Dyled i ddweud wrth gwrs gan taw'r ysgolion sy'n chwarae, a hynny bod Coleg y Cymoedd wedi cael y dechrau gorau posib, Lloyd. O'n i'n sôn yn dod i cyn y gêm am Logan Lloyd, a fe yn tirio cyntaf i gael y sgôr cyntaf i Coleg y Cymoedd. Dechrau hyderus tu hwnt oddi wrthyn nhw. Y dechreuad gwych, o'n i'n edmygu ffordd oedd nhw'n chwarae rygbi fyna, nhw'n chwarae wide, o'n nhw'n stretch am ddiffyn un ffordd, a wedyn yn sydyn rhaid sgiliau anhygoel i gosgau'r pêl i'r yslis arall, a gorffeniad syml yn y diwedd, ond wedyn, wrth gwrs, y mateb Llandovery yn syth bin o'r kick-off wedyn yn cael nôl mewn i'r gêm, ond mae Coleg y Cymoedd, mae rhaid cadw ffydd, mae dim ond 2 cais sydd ynddo fo. Wrth gwrs, ti gyda Carwyn Jones yn cicio drop goals am Wedi mynd i sôn am Carwyn Jones yn yma, mae'n dipyn o seren. Ydy, ond o'n i'n gweld yn erbyn Glantaf, o'n nhw'n tu ôl ar y hanner, a nhw'n llwyddo dod nôl, felly chi methu roed nhw off eto, dim o'n gwybod. Sgwn i be mae Geraint Lewis a Gareth Wyatt yn gweud yn y stafell newid na. Nes di gyfeirio at y ffaith bod Llanymddyfri wedi taro nôl yn syth Owen Rickard a chais iddo fe, a dyma beth sy'n angen neud i aros yn y gêm, a mae'n dipyn o dempo iddi. Yn syth ar ôl y cais, nath taro nôl dyna nhw o'r cic yn syth mynd dros yr ysles, y gorffeniad a rhywbeth sy'n edrych syth off y maes treino, ac gorffeniad arbennig o dda. Llandovery yn dod syth nôl mewn i'r gêm. Ac am ryw chwarter awr i munud Llanymddyfri oedd y tîm oedd yn unig yn difennydd. Nhw bwyso ac yn cael cwbl o geisiau i'w gwobrwyo nhw. Mae lot o dalent yn garfa nhw, yn amlwg o'n i'n dweud i sŵan ar y ffordd lawr i fyma ar y 2 dîm i fod yn onest. Mae'r lefel o rygbi ni wedi gweld hyd yma wedi bod yn gwych. Mae eiliadau o lefel sgil anhygoel wedi cael ei ddangos, ond eto, Llandovery yn sicr wedi dominyddu ail hanner o'r hanner cyntaf yna, ond eto, chi methu dweud bydd Cymoedd ddim yn dod o mewn iddi, oherwydd mae dan nhw'n talent i wneud. A ma nhw yn dod nôl iddi bob tro. Pion Tecu nawr, gath y dyfarnwr, nath edrych ar y cais yma am beth amser, o mor bwysig i Coleg Cymoedd i ddod nôl ynddi, neu fydde rhywun wedi meddwl falle rhy hwyr. Mae pas anhygoel na gwe gan Edwards i'r ysles a gorffeniad arbennig o dda. Eith nhw i TMO yn edrych ar fe, ond oedd e'n cais, ond wedyn Llanymddyfri eto yn dod nôl mewn i'r gêm, a sut maen nhw'n symud y bil, a Carwyn yn redig y gêm o'r 10, a maen nhw wedi rhoi Llanymddyfri yn llefydd anhygoel ar y ca, ond wedyn sut mae'r lain a'r sgarmes wedi gweithio i Llanymddyfri hefyd, sydd wedi rhoi nhw ar y troed gywir. Beth am i ni edrych ar Carwyn Jones? 2 gic adlam, wych chwarae teg, am sgiliau ganddo fe. Ti ddim yn gweld yna'n aml iawn. Fi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth ni wedi trafod fi'n meddwl cyn y gêm. So'n siŵr os mae'n rhan o'r gêm mae'n neud, ond mae ffordd mae'n streico'r bêl, mae fe'n berffaith pob tro. A mae fel petai, mae fe jyst yn, mae ar fi'n redeg yn ôl, a wedyn meddwl, ti'n gwybod be, fi jyst yn mynd i stod o hyn o 45 metr mas yn lle. A chwarae teg, mae fe'n gwych i wylio. Sgwn ydy hynny'n rhan o'r cynllun? Ydy hyn rhywbeth ni'n meddwl falle maen nhw wedi trafod o flaen llaw? Wel, fi'n credu mae fe, fel dwedodd Lloyd, mae wedi gwneud 2 ar y bounce, ac mae'n edrych fel mae'n hyderus falle wedi bod yn gweithio o'r fe drwy gydol yr wythnos, ond sut mae wedi wneud y 2 ac 2 mynd drostodd, mae hwnna'n hyder, ac hefyd sut mae wedi cico i'r ysles, pinpoint perfect, mae gyd yn nhw wedi bod. 5 metr allan o'r llinell cais. Chwarae teg, mae y chwarae yn wych. Na ni gadw golwg arno fe yn yr ail hanner.
Ond wrth gwrs, dyma yw ail gêm y diwrnod fan hyn yn Stadiwm Principality yn gynharach. Gaethon ni rownd derfynol pencampwriaeth ysgolion a cholegau y merched. Coleg Gwent yn erbyn Coleg y Cymoedd a Choleg Gwent yn mynd â hi. Casey Morcott yn tirio fyna ac am fuddugoliaeth i Coleg Gwent. 51 i 5 y sgôr terfynol bod Coleg y Cymoedd wedi dechrau'n gryf, ond dyna i chi bwy sydd yn dathlu heno. Coleg Gwent y merched ar ben i digon ddim wedi colli gêm drwy'r tymor. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Wel, mae digon o rygbi eto i ddod dros y dyddiau nesaf yn hyn ar S4C. Mae yna uchafbwyntiau gyda ni i chi nos fawr am hanner awr wedi 9 ac yna gêm fyw i chi nos Iau nesaf. Cwins Caerfyrddin yn erbyn Aber Afan 6:45. Mae'r rhaglen yn dechrau i chi. Ac yna, mae gyda ni gampau gwahanol i chi. Mae Cwpan Her yn dechrau nos fori y dreigiau yn wynebu Montpellier 10 munud i 8. Ymunwch gyda ni ar S4C. Yna, y Pêl Drod, sgorio y Bala yn erbyn y Bari. Seiclo trac Cyngred y pencampwyr. Fe fyddwn ni'n fyw gyda chi nos Sadwrn. Ac yna, mae cyfle i weld Bayon yn erbyn y Scarlets ar S4C. Felly, y sgôr fan hyn ar yr hanner, 34 i 14. Coleg y Cymoedd ar ei holi a Choleg Llanymddyfri yn edrych yn gyfforddus. Nawr te, beth am i ni edrych ar rhai o geisiau gore y tymor hyd yn hyn. Oes, mae gyda ni ar hanner ar ôl fan hyn, ond hyd yn hyn, dyma i chi'r ceisiau gore i ni wedi gweld yn y gystadleuaeth yma. Cyfartal un unwaith yn rhagor e. 3.1. Lan taf, 2 yn erbyn 1. Trwy'r bwlch, opsiynau tu fas, a tu fewn. Dim lot o opsiynau nawr, Joseph Jones, mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais, ond yma'n torri tacl, ond i ma fe! Bale yn ôl i Ysgol Aferach, ydy go wagle tu ôl i amddiffyn Coleg Sir Benfro'r. Bale yn bownsio i Isaac Davies. Isaac Davies felly ochr gamu unwaith, un dyn i giro ac yn mynd yr holl ffordd am sgôr penny gamp Isaac Davies. Yn dod lawr yr ochr bywyd eto, chip dros y top gan Cummings. Yn adlan mi nôl i Cummings! A mae Cummings yn mynd i redeg yr holl ffordd i'r gornel. Prif sgoriwr y Llandovery. Dyna sy'n mae gwneud ti. Trio mynd y llydan. Cwmer, torri'n ot i fewn. To drws cefn. Darllediad yn un llaw. O, arbennig. Ac enillydd y boes, wel dyma fe i chi, Rhys Wyatt, mae dad e Gareth yma yn hyfforddi ac yn gwylio. Mae'n dipyn o gais yn erbyn Glan Taf, felly fe sy'n mynd â hi yn ennill yn ennill y bleidlais. Ac o ran y merched wedyn ni, wel, Ria Cyfei, dyma i chi y cais gorau welon ni yn ystod y tymor. Mae'n dipyn o rediad ganddi. Drychwch, mae'n mynd ar hyd y cae. Ac yn amlwg ar ben i digon, felly llongyfarchiadau iddi hi hefyd. Cais y tymor o ran y merched. Reit te, falle bod chi'n gallu gweld bod tipyn o gwmni gyda ni. Richard Whiffin, hyfforddwr tîm Dan Ugen Cymru sydd gyda ni. Hello Richard, thank you for joining us in the studio. You've got a very important job tonight, have you? Yes, apparently I'm giving out the trophy at the end. Like that, apparently. Please tell me they've told you. Yes, I do know I'm giving out the trophy at the end, yeah, for the winners. Right, well, I hope you've got your handshake ready to go. You'll be tired by the end of the evening. What do you make of that first half? Brilliant first half. You know, both teams throwing the ball around, but also a fair bit of tactical kicking as well. And to be fair, you know, we've seen an outstanding young 10 pull the strings a wee bit, and a couple of drop goals. You know, the confidence to pull it off. You know, Carwyn's a talented young player. It's great to see him doing it on the big stage. Interesting that you are talking about Carwyn Jones. I'm just wondering, as the under-20s coach, how much do you look at these youngsters, under 18? Are you already thinking years in advance? Yeah, you know, you start building your squads a couple of years out, and the alignment between myself and Richard Pugh with the 18s, yeah, we want a pathway that works from 16s all the way through to the top end of the 20s. So, you know, Carwyn's been someone we've been looking at from a union point of view for the last couple of years, and something that we see with you know, a massive future ahead of him.
So any boys, you know, you spoke about Carwyn, any other boys catching your eye tonight, Whiff, and putting in some good performances? Well, I think, you know, Ben Coomer, the 10 for Cymoedd, again, an outstanding kicking performance. He had a great game last time out in the semi-final. I think, you know, they might want to move the ball a little bit more in the second half, you know, a couple of points down. But, again, I think, you know, both 10s are having a real good pop at each other. And as head coach then of the 20s, are these type of battles you want to see them up against each other? Yeah, 100%. And in an environment like this, you know, what better way to learn? Also, we were hearing a few weeks ago about a new initiative from the union, trying to look at players and trying to get them involved and make sure that the pathway is there for them. How important is that is now in place? It's you know, it's been something we've been working on for the last year, and it's great that it's now in place, the WPP list. You know, to give these players, our better players, more resource, joined up thinking between us and the regions, and also gives an opportunity for guys that aren't in Wales, our exile players, give them the opportunity to stay aligned to the pathway. Richard, thank you so much for joining us. Look forward to you giving out those medals later on. Diolch yn fawr iawn. Reit, beth yn mynd I fynd I ymuno efo Lloyd? Mae cwmni gyda fe rwle o gwmpas y lle yma. Reit fi yma gyda Nath, croeso nôl. How are you feeling after that first half, mate? Great performance so far. Yeah, it's great to be in a lead. We've got a 20-point lead at the moment, but I think the game is far from over. Cymoedd have been very dangerous, using the width of the field, and we've been vulnerable at times. So if we have a good first 5 minutes here, maybe get an early score and get three scores ahead, then hopefully that'll get us in a position to put a little bit more stress on Cymoedd. Great, well mate, all the best so far so good. Yeah, pob lwc, diolch. 20 pwynt sydd yn ddi. Pwy sy'n mynd I fynd â hi? Nôl yn ni at ein tîm sylwebu. English language commentary available on the red button, on y Gymraeg nôl yn ni at Lloyd a Rhys. Diolch yn fawr ti Catrin am hanner cynta gaethon ni 48 o bwyntiau, 34 o'n nhw I Coleg Llanymddyfri. Nathan Thomas yn gweud bod rhaid I Coleg y Cymoedd ddechrau yn dda. Wnaethon nhw wneud hynny yn yr hanner cynta. Wnaeth y momentum fynd o blaid Coleg Llanymddyfri. Yn gwybod o rown gyda'r brynol bod nhw'n gallu taro nôl yn nhw lawr yn erbyn glan taf. A ddaethon nhw'n ôl mewn rhyw stael I ennill y gêm yna. 49 I 46. Oedden ni fynd I weld sgôr cynnar arall. Cadar yn y sgrym, Joey Williams. Twrio amdani. Coomer, kick ar draws. Trial tynnu. Carwyn Jones. No, nage. Kai Kinsey, lan o dde, ond y gic ddim ddigon pell dros I benne. Nath y cefnwr ddarller hwnna'n dda iawn. Wyatt. Cymryd I yn sydyn. Dyma nhw yn dod. Iwan Leisian. O, fe'n penderfynu cario. Oedd yna gyfle fach tu fas felly I ddadlwytho. Ond y Cymoedd ar meddiant. Llanymddyfri. O nhw'n cam sefyll. O, cario'n wych o Dylan Barrett fyna. Lloyd. Troi mas o un tacl. Mae'r Cymoedd yn dechrau yn dda. Desi. Cario'n grif. Dim dwylo ac yn grando. Yr ail reng. Oli Lewis a Godin yna. Mas o'r drws gefn nath hwnna. Wyatt o dan bwysau. Kamanga. Release wide! Ni'n tasgu trwodd. Eisiau ffind o ffordd siamlan ar nhw. Joey Williams yn penderfynu cicio. Mae hwnna'n mynd I aros ar dir byw. Kinsey. Lawr ar hwnna. Be di colli ddi mlaen. Mantes sgrym fydd I felly. Nicholas yn goswe. Cario'r bel, oedd e'n penderfynu wneud. Jones, y bas na, mlaen. Dim Mantes, felly nôl dewn ni. Sgrym i'r Cymoedd. Ond nhw yn dechrau yn dda iawn. Byddwn ni'n mynd mor bell a gweud bod angen I nhw gael sgôr cynnar I gael unrhyw o beth I ddyn nôl yn y gêm yma. 20 pwynt o fantes gan Coleg Llanymddyfri. Maen nhw wedi edrych yn awdurdodol. Ond fel wedodd Nathan Thomas, mae'r Coleg y Cymoedd wedi edrych yn beryglus bob tro maen nhw wedi cael y bel. Just bod nhw ddim wedi cael digon ohono fe.
line. Set. Scrum gadarn. Williams meddwl mynd yn dywyll. Nôl â hi. Jones. Pas nôl tu fewn. Edwards. Yn cael ei lorio. Bel yna i Williams. Barrett. Ei frawd wrth gwrs yn chwarae. Yn lliwiau Caerdydd. Davies yn cario fyna. No hands up! Os chi yn clywed iaith ar maic y dyfarnwr, mae'n digwydd mewn gêm ambell waith. Dim byd ni'n gallu wneud am hynny. Ond dyma'r Cymoedd yn dod unwaith yn rhagor. Leisian yn cario. Fe wedi colli'r bel. Cicio'r mantis bant maen nhw wedi wneud. Cwmer lawr ar y bel a nôl lan ar ei drad. Y bel yn o'i Williams unwaith yn rhagor. O, pas. Pêl fasged. Logan Lloyd. O, mae fe dal yn mynd. Amrediad gan y bachwr. Cwmer, Barrett, Desi. Mas o drws cefn. Ond mae Watkin di ryngipio hwnna. Cicio trwodd nawr. Mae Llanymddyfri wedi wneud. Piontecki sy'n ôl yna. Mae fe mynd i agor i lan, ond diwe. Osgoi yr amddiffynwr cynta. Ond mae Llanymddyfri wedi dwy'n y bel. Oh, tackle. Bachwr ar fachwr. Mae yna Lloyd ar Griffiths. Llanymddyfri. Sam Gardner yn cario. A cic gosb yn y pen draw i wi. Mae'r bel ar dir chwarae am funudau hir iawn. Logan Lloyd. Cael y bel nôl ar ôl pirouette fach i fyd. Keep him out nawr. Dyna'r neges o'r Cymoedd. Angos mae Carwyn Jones wedi dod i Coleg Llanymddyfri. Rhyw 8 metr mas. Rifegen ar y ca i'r Cymoedd. Niall Evans sy arno. Lain i'r boes o'r Llanymddyfri yw i. Tafliad i'r blaen. Alfie John sydd wedi gadael, ond mlaen mae Coleg Llanymddyfri mynd. Pwy sy'n edrych am gais arall? Pwy arall? Ond Griffiths y bachwr! Ail gais y gêm iddo fe, 8fed o'r tymor. Mae Llanymddyfri yn gwasgu'r Cymoedd. Mae hwnna'n huge i Llanymddyfri o ran hanes. Gweddill y gêm, huge yn psycholegol i'r Cymoedd fyd. Ond chi'n dweud mae'n fath o cliché, ond ar hanner amser chi wastad yn dweud next try, a mae fe yn holl bwysig i fod yn onest. Mae'r dyfarnwr yn moyn cael pip ar rhywbeth fan hyn, mae'n sgwrs. Be sydd wedi digwydd, agos mae'r sgarmes wedi torri bant, wedyn nid yr un sgarmes yw i, os na bobl yn cam sefyll. All good? OK. Try stand. Na, cais yn sefyll. Dim problem. Penderfyniad cyflym yn cael ei wneud, cyflymu'r gêm. Dyna be ni moyn wneud. Carwyn Jones. Cyfle am drosiad arall. Gicio o'i ddwylo o'i drod wedi bod yn gywir iawn. Mae'r metronom dal i bar. Gicio yn llym iawn. Blaenir yn cael y cais yma. Griffiths ar waelod y pentwr. Llanymddyfri 41. Cymoedd 14. Cwmer. Piontecki, oh! I have a knock on into that. Yep. Gath ei ddwylo ar hwnna. Option white. Mosod y bel dyle fe wneud. Mae'n neidio mewn iddi falle, Lloyd. Ie, falle dechrau off y cae. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei ddweud yn aml yn y S4C hyd yn oed ar y lefel ei uwch. Dechrau off y cae a chi'n gallu dod mewn ar mosod y pêl. Ti'n gywir na, di sbwy. Cic gwych gan Ben Cwmer gael dweud. Lain lan, unwaith yn rhagor. Felix Godey yn dal hwnna, cic ar draws y cae. Dewrder nawr gan Wyatt o dan bwysau sylweddol, reit ar hanner ffordd. Williams,
50-22 yma angen i'r fwns fod yn garedig. Jones sy'n ôl yna. Wel, mae wedi cael ei lorio. Neb yn mwyn gweld dim byd eto, sa'n credu. Sa'n clywed neb yn siarad. Nôl ar ei drad. A fe'n holliach. Ond ma, na 11 white. 11 white, lad. Owen Griffiths. Na, dim byd yn honna o gwbl. Griffiths sy'n cael triniaeth. Just hold them a minute. Ar ei bigwrn o bosib. Noah Harris wedi gadael. Yeah, send them on, yeah. Harry Burke. Harry Burke ar y cae nawr. Fe nath ddodi Coleg Llanymddyfri yn y rownd derfynol yma wrth i ni weld Griffiths yn gadael. OK, let's go. Cael bach o driniaeth. Credu bod e'n iawn. Ond mae fe bant o'r ca am nawr. Cymoedd. Ganol cae. Sy'n cael eu patrwm nhw i weithio yn effeithiol. I fi, Llanymddyfri yn cam sefyll. Goffo cadw'r bêl yn fyw. Logan Jones ar bêl. Edrych am fwlch. Yn ymosod rhwng am ddiffynwyr. Rossi ar y bêl. Ac yn ennill y gicos. Amseru hwnna'n berffaith. Cooper yn mynd a'n sydyn. Yr eilydd yw hwnna. Nefyn. Yr eilydd o brop yn hedfan rhwng y cornel. Ton ar ôl ton nawr. Camanga yn cario. Jones, cic ar draws y cae. Mae hwnna wedi cael ei chyffwrdd. Piontecki yn ddewr. O, ddim cweit yn gallu dianc ar amddiffynwr. Desi, cario, troi mas o un. Mas o'r 2 o'r hugen nawr yn anffodus. Rossi, yn ei mes o byddach yn ardal y dacl. Pas i'r mas, Piontecki, dim lot o le iddo fe. Dacl yn uchel, dwi ddim yn siŵr. Griff Watkins oedd ar dacl. O, mae wedi dwy'n y bêl. Meddwl am gicio. Kinsey, fe yn cicio. Adlamu lan, o, i ddwylo. Williams, mas mewn. Ac yn ymestyn. Am gais. Yr asgellwr yn gorffen mewn stael. Ie, ma nhw mor dominant Llandovery. Mae'n teimlo fel mewn pob rhan o'r gêm erbyn hyn. Y gwaith yn dechrau ar y ochr arall lle maen nhw'n stripio'r bêl yn wych yn y dacl. Oedd Carwyn Jones yn meddwl am y cic, ond na, Kai Kinsey nath e, a Thomas Williams bounce ffodus i fe a gorffeniad cryf. Chwarae teg, maen nhw'n llawn hyder erbyn hyn yn dydyn nhw. Gorffen mewn stael. Just yn cael cadarnhad. Taw Alex Asprw sy'n ar y cae yn gwisgo 23. Wrth i ni weld Carwyn Jones yn cicio un o'r ystlys unwaith yn rhagor. Mae'r pwysau yn ddibaid ar y cymoedd. 48 felly i 14. Llwyr reol i'r gêm. Lloyd, does dim ffordd nôl i'r cymoedd nawr, os e? Na, mae ddim yn edrych fel, ond o'r ar ôl gwylio'r boys pythefnos yn ôl, ar ôl siarad i cwbl nhw yn adeiladu mewn i'r gêm a cyn y gêm, mae nhw yn, fe wedon nhw i fi, wythnos, y pythefnos yn ôl, Valley's boys yr ard, a bu nhw yn gweithio yn galed i'w gilydd, a bu nhw yn gweithio am y badge. Fe rai nhw'n neud. Jones. O, hwnna'n cael ei tharo lawr. Jehan Ennis. Dwylo da hefyd nôl ar y tu fewn. Alfie Luga yn gwisgo 20. Offside black. Cam sefyll y cymoedd. Ross Rossi yn cario. Cario cryf. Daglwytho da. Troi mas o'r dacl. O, dim byd yn bod o hwnna, rwy'n credu. No advantage. We're going to come back. Mlaen o'r dwylo, ond dim mantes cymoedd yn y cam sefyll. Black 4.
Offside. Kick dda gan Jones. Back at the line. Line. I Llanymddyfri fydd hi. Good there. Kick cryf. Dummy throw, yeah. Dymu fach wrth y tafliad yna. Dim opsiwn gan y Cymoedd ond trial rhywbeth. Cwmar edrych i o'n lamio, fe'n casglu ni. Ac yn rhedeg i fe, oedd i'r cyflymdra ganddo fe'n yr holl ffordd. O, dwi'n gallu codi a mynd eto. Ddim di cael ei ddal. Rhyw 2 fetr mas. Carwyn Jones ar y bel. O, fe'n ennill y gicos. Maswr ar faswr oedd hi. A Jones mewn yn ddewr. Dal a lawr, dwi'n credu bod e'n oce. Ond Ben Cwmar, chwarae gwych. Ie, mae jyst yn dangos beth mae'n gallu wneud. Fi'n gytid i fo, nath i ddim sgorio'r ceis na, ymdrech anhygoel. Ond mae hwnna i Ben Cwmar, na beth mae fe'n wneud. Eiliadau o hyd. Go. Jones. Nôl ar ei drad, mewn un darn ac yn codi'r pwysau. Mae'n sy'n ar ôl yn y gêm yma, boys. 21 o funudau. Dyna chi Ben Cwmar. Ond fe weles i, mae hwnna jyst yn y siampo. Byd nhw ddim yn rhoi fyny y boys Cymoedd. Mae nhw'n tuff. Wyatt. Turnover's good. Nid i pinsio'r bel yn y to. Mae'r captain oedd hwnna, Griff Watkins. 20 hold! 20! Cwmar sy'n ôl yna. Dim lot o opsiynau ganddo fe. Neud yn dda. Yes, aros am ryw fymryn ar ei drad a'r cymorth yn cyrraedd. Harry Burke bendant o flaen y ciciwr fyna. No hands! Gwrthrycio, mae Coleg Llanymddyfri yn neud nawr. Ie, clirio'r pwysau. Mae Logan Jones yn neud. A maen nhw wedi bod o dan cryn dipyn o bwysau. Eilyddio yn digwydd nawr. Pwy sy'n gadael, gwedwch? Kinsey fe? Wel, edrych fel bod Gavin Bizzell ar y cae. Ross Rossi yn gadael. I newid si. Ie, dwi'n meddwl tawe. Gêm dda, Gwro Abertawe. Let's go, lads, he's off. Dwi'n clwb Pencawdd a 10 gwyr mae fe nawr. Gavin Bizzell ar y cae. Pethach yn mynd o blaid y Cymoedd yn y lein. Logan Lloyd. Barrett. Debyg i'r gêm gynta, gêm y merched. Tîm yn trial chwarae, ond maen nhw dan cryn dipyn o bwysau. Coleg Llanymddyfri wedi dod yma i wneud un peth, ennill. Chwarae mynd lan mewn i hanner Coleg Llanymddyfri. Yeah, on my AI, yeah?
Logan Lloyd. Pwy fydd I darged e. At y Kevin ma'n mynd. O, reit ar frig y naid fyna. I Lincoln Hall. O, maen nhw wedi trial y symudiad y cwpl o weithiau. Trial cymoni maen nhw'n gorfod wneud. Cwma. Pas mas I Logan Lloyd. Lloyd. Wel, gwsi bach ar cyflymdrau fynd ar y tu fas. Bwydo nôl mewn I Luca Alexander White. Trial gwrthrycio. Ni'n gweld Logan Lloyd yn y siwrna eisiau dan yn aml. A fe'n cyfforddus mas na. Bale unwaith eto yn cyrraedd y gŵr peryg. Thomas Williams, pas nôl tu fewn, yw gapten, Watkins, cymorth nôl ar y tu fewn. Penderfynu dal gafel yn hwnna. Efo'r eilydd oedd hwnna, Luga, Alfie Luga. Mae'n gorfodi'r bas fyna, cymryd I amser. Carwyn Jones, y bas wrthol mas, a'r cais yn mynd I ddod. Harry Burke yn tirio. Maen nhw wedi dominyddu ers bron y munudau cyntaf. Cais gwych arall yn yr un cornel nath esgori yn erbyn Coleg Sir Gar. Ie, ffordd maen nhw'n trafod y pêl yma. Cadw'r pêl yn fyw. Falle, dylse Lugo wedi roi'r pêl fyna. Ond dim ots. Mae'r tîm cyfan yn cefnogi'r brec a drych ar y pas yma yn Carwyn Jones. Mae rhaid I chi camo sgiliau mor dda hynny. Thank you. Carwyn Jones yn edrych lan ar ei bas. Dwi ddim yn cicio. Yn edrych taw Kai Kinsey sy'n mynd am y pist. Kinsey, jyst I tynnu o'na chydig bach, ond saethfed cais Coleg Llanymddyfri yn neud I 53 I 14. Carwyn Jones, 6 mas o 7, 2 gol adlam, perfformiad awdurdodol gan y maswr ifanc. Back behind. Oedd wedi methu cic? Sa'n credu fod e. 2 gol adlam, 6 cic. Mae wedi bod yn berffaith, dwi'n meddwl. Fi'n meddwl mae Kinsey wedi symud I maswr nawr. Fi'n credu bod e wedi camu lan. Cymoedd wedi dwy'n hwnna. Niall Evans. Na'i atgoffa ti hefyd Lloyd bod ti yn dewis seren y gêm. Pwy awr ta be? Wel, mae lot ydi drafod. Sawl un wedi sireni. Come down. Replacement black, send him on. 12 and 9 black. 12 and 9. Scrum fydd I. Scrum down. White ball. Coleg Llanymddyfri. Dyma'r bas na unwaith eto. Gyment ar y bas. Sam Golsi yn goffod cael ail gyfle I ddalu. Mae fe yn lico bod ar y television. Mae fe'n perfformio hefyd yn y gemau mawr. A mae'r ail waith yn Stadiwm Principality. Watkins. Thomas Williams. Advantage. Colli'r fel. Mantes fydd I. No advantage there. 14 o funudau ar ôl yn yr ornest yma. 8 and 4 black. Sa'n credu oedd neb yn gweld hyn yn dod Lloyd. 53 I 14. Yn wedig ar ôl beth ddigwyddodd drws nesaf ar barc yr arfe i'r cymoedd a Glantaf. Yes, sa'n credu oedd neb yn disgwyl i'r dau dîm a bod yn y ffeinal hefyd wrth gwrs gorffen yn 34 yn y gyngrair. Y ddau ohonyn nhw'n llwyddo I giro Glantaf a Sir Gar oedd yn eistedd yn gyntaf ac yn ail. Ond I weld Llandovery yn canu lan a roi'r perfformiad mas I ni heddiw yma. Sa'n gallu gweld unrhyw dîm yn cystadlu gyda nhw yn y gyngrair.
Harvey Williams ar y cae yn gwisgo 19, Johan Desi yn gadael. Tane Jones yn gwisgo 21 hefyd ar y cae. I'r Cymoedd. Mewn o'r mlaen. Lot o eilyddion unwaith eto. Ddwy at fwrw'r twll yn neis yna. Jack Cody yn gwisgo 22 ddim yn gallu ffindo fe. Evans, fe di bod yn amlwg yn y penwys coch ystod ar y cae. Cwmer, Barrett. Popeth maen nhw'n trial wneud ar y drod ôl. Oedd na groesi, na chwarae mlaen. Galwad o Hammer, mae hwnna'n meddwl sir o fod, seithi bant o'r lein. Cymoedd yn neud yn dda ar y cynnig cynta, nawr maen nhw dan bwysau. Turnover is good, first man not rolling away. Yeah. Number 6. Dim byd yn bod ar y dwylo ar y bel, ond yn araf i symud oedd Brian Camanga. Dyma ni te, come on y Cymoedd. Beth allwch chi'n neud yma? Sorry? Yeah, Jack was fine. The tackle in number 6 hadn't rolled away, okay? Yr Iog a Yeah, Ffi. quick. Philip yn rhy Black, bell. we're going to hold. Black, hold. Okay, we're going to go. Lein y Cymoedd, dewr i'r cefn unwaith yn rhagor. Rhwng y cornel, Harvey Williams yn dod. Torri trwyddo, sawl tacl. Dim cymorth nawr a gwaith gwych. Gan yr eilydd, Cam Stewart, syth ar i'r bel. Arbennig gan yr eilydd o brop. A bach o gegan hefyd gan y Cymoedd. Nôl 10 metr arall. Chwarae teg oedd e syth ar y bel fyna o fewn eiliad. Kai Kinsey, fel wedodd Lloyd Lewis wrth yn ochr i yn chwarae maswr nawr bod Carwyn Jones wedi mynd. Black 14. Bwm, perffaith. Amser i fi, bang on. A dathlu bych hefyd, yes! Yeah, let's go. Yeah, Bruce Shelig fyna, yn gwaith da i ddechrau gan Harvey Williams. Dyma Coleg Llanymddyfri yn dod unwaith yn rhagor. Syth lawr Sianel, Ben Cwman. Y bel yno. Alfie Luga. Symud y bel mor gyflym o ardal y dacl trwy'r dwylo. I pasio nhw wedi bod yn dda iawn hefyd, Lloyd. O flaen y dyn trwy'r amser. Ie, yeah, mae'n bod yn pleser i wylio i fod yn onest. O, bas yn ôl ar y tu fewn o Watkins i Williams. Meddwl bod i'n mynd yr holl ffordd, mae'na tacl dda gan Tane Jones arno fe. Ond y meddiant yno i Alfie Luga. Prop arall, Nefyn ar y cae. Luga. Pas nôl ar y tu fewn. Efo Burke i hwnna. Pawb yn gyffyrddus ar bel, yn i dwylo, cic ar draws cae. Backwards off of white. Hwna wedi mynd nôl, lain geiff y Cymoedd, dwi'n meddwl. Bel bant o Alex Asprw. So we have a knock on by Black. Ond i'n meddwl, Lloyd, bod Williams yn mynd i fynd am eiliad yr holl ffordd yn hyn. Ie, mae fe'n glwy a mae fe'n fawr hefyd. Mae fe fel sef jyst yn gleido ar draws yr arwyneb ond diwedd, ti'n modd? Ie, mae fe'n hynod o bwerus a o'n i'n meddwl nhw bach yn cil, ond wedyn wrth gwrs y pas ti fewn. Thomas Williams yn gweithio off ei asgell. Mae wedi cael gêm da heddiw. Dim rhyfedd bod eisiau bach o help o'n be. Cramp dwi'n meddwl. Dim byd arall. Ble mae fe wedi cael y cwt na ar ei ben glin? Oedden nhw wedi bod yn ymarfer ar gau plastig, tyfed? Time's off. Fi'n licor un sy'n Llanymddyfri. Cau gwych. Ni'n gweld nhw'n chwarae fan hyn, fel maen nhw wedi wneud trwy gyda'r rownd derfynol. Pawb yn trin a trafod y bel. Right Lloyd, ti'n mynd i enwi seren y gêm yn rownd derfynol fan hyn. Ym Mhencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru yn Stadiwm Principality. Pwy ti wedi dewis a pam?
Ni wedi gweld sawl person ei llaw lan ar gyfer ser yn y gêm heddi, ond I fi, mae fe off y cae bellach, ond Carwyn Jones, y maswr, mae fe wedi cael gêm anhygol heddiw ma, mae wedi bod yn pleser I wylio fe. Tynnu'r strings, neud I Llanymddyfri ticio, a mae cicio off y tŷ wedi bod yn anhygol fyd, a heb sôn am y 2 drop goal nath e, off the cuff, syth trwy'r pist. Mae wedi cael gêm anhygol, a fi'n siŵr mae'n mynd I cofio'r gêm ma am spel. Fe nath ennill ser yn y gêm yn rhwng derfynol y llynedd hefyd. 2 fuddugoliaeth. Dwy fedel ser yn y gêm, yn trial osgoi bod ar y teledu nawr. Di bod yn sal y tymor yma hefyd. Fel y glandular fever mae wedi cael dod nôl. Yn hwyr mewn i'r tymor, ond yn creu tipyn o argraff. Williams yn gadael, Noah Harris nôl ar y cae. Ond dyma juggernaut Coleg Llanymddyfri. Mae'r ysgol yn hir. Nôl yn gweithio'r bel, nôl tu ar cefn maen nhw'n neud fan hyn. Luger yn aros amdani, ond dwi'n mynd I gael y bel. Os na gam sefyll fyna, na agos. Mae hwnna'n dacl. Gorfod symud. Sam Gardner oedd hwnna dwi'n meddwl. Ddim di bod yn rhy amlwg yn y gêm yma, ond Sam Gardner I amseru ongl a'i rediad yn berffaith fyna. Cais, rhif 8 I Coleg Llanymddyfri. Superman. Gwaith dda fyna I cadw reolaeth o'r bel, o dan bwysau. Cais heiddiannol. Mae wedi bod yn... dim wedi bod yn rhy amlwg, ond mae wedi gwneud y gwaith galed trwy gydol y gêm. Dyma wobr. Fi'n meddwl mae'r pac cyfan Llanymddyfri. Maen nhw'n edrych fel lot mwy o faint I Coleg Y Cymoedd, a fi'n meddwl mae'n dangos yn y gêm. Maen nhw'n just lot mwy pwerus fi'n teimlo. Ie, pac sy'n ennill prizes. Trosiad yn un cywir. 60 o bwyntiau I Coleg Llanymddyfri. Y trosiad yna gan Kai Kinsey. Nathan Thomas a'i dîm yn adeiladu rhywbeth special. Lan. Dropiau y cwm yn Llanymddyfri. Lefel y sgil yn uchel, mae ffitrwydd yn dda. Size y pac a'r carwyr allweddol hefyd gyda nhw. Maen nhw'n dîm eitha cyflawn. Piontecki. Come on y cymoedd. Rhywbeth bach I nhw, rhywbeth I sbardino nhw yn y munudau ola yma. Mae hwnna'n mynd I helpu Dylan Barrett. Bwlo pobl drosto. Twrio mae pel, mae Tane Jones yn neud. Fe'n neud yn dda I ddal gafel ar hwnna. Trehan Ennis. Mae'r ben I hun wedi cael ei ynysu. Neud yn dda I gadw meddiant ar y bel. Logan Lloyd. Mae fe wedi bod yn amlwg iawn. Os ti'n dewis ser yn y gêm i'r cymoedd, Lloyd, bydde ti'n meddwl taw Logan bydde fe? Ie, mae definitely yn y sgwrs. Mae wedi bod yn solid trwy gydol y gêm. Oedd y dyfarnwr yn rhan o'r symudiad yna. Bach o help i'r cymoedd. Barrett, dadlwytho I bwy arall, ond Logan Lloyd. Bod yn rhan o bob dim. Evans yn cario. Ond dyna'r stori i'r cymoedd. Ers y munudau cynta, dyn ni ddim wedi gallu ffindo ffordd trwy amddiffyn Coleg Llanymddyfri. Ie, a ti'n gwybod be, Llanymddyfri, mae wedi bod mor dda yn trwy'r bel drosodd yn ardal y dacl fyd. Mae amddiffyn nhw wedi bod yn pen ei gamp heddiw yma. Dwylo hyfryd. Wyatt yn ddewr gyda'r dacl. Ond maen nhw'n dechrau troi'r stael ma nawr Coleg Llanymddyfri. Agor I reit lan, Luger, mas o'r drws cefn. Yr asgellwr, Harris. Wyatt ar dacl, falle bod wedi ynafu hi'n rhyfyd, ond mae cais yn anochel. Yr ail reng sy'n codi ola yn y penwys oren, Oli Lewis. Y gŵr o Bont y Clun. Wyatt ar lawr I dîm ar chwal.
Llanymddyfri wedi chwarae llawn hyder trwy'r gêm. Y ffordd maen nhw trafod y bel wedi bod yn ffantastig. Ti mas i'r drws cefn fyna, cario pwerus. A Cymoedd yn nildio cais arall. Dim byd mae'r Cymoedd yn gallu wneud. Juggernaut yn wir. I have 2.5 rather than 3 now. Clywed y dyfarnwr yn siarad rhyw 2 funed a hanner a rhyw oriau o reo bosib ar ôl. O na, mae yna fwy. Dim trosiad. 65 felly. I 14 yw i. Mae yna rhyw 4 munud ar ôl. Lloyd yn gadael wrth yn ochr i Lloyd. Gret i gael dy gwmni di unwaith yn ragor, met. Diolch yn fawr, Rhys, pleser. Onside. Llanymddyfri. Gobeithio wneith Lloyd ffindo i ffordd lawr i ochr y cae. Mae wedi mynd ar goll yn y stadiwm o'r blaen. Ond yw Coleg Llanymddyfri ddim ar goll. Maen nhw'n gwybod lle i nhw. Maen nhw ar frig y domen. Maen nhw yn bencampwyr. A mae'r ail waith. Wedi mynd gefn wrth gefn. Yna Cymoedd yn ennill kick-os. A 10 metr efo chyfyd. Johan Leisien. Wel, mae'n teimlo fel achen ôl. Ers i nhw fylchu reit ar ddechrau. Jones a Leisien yn cyfuno i'r rhwygo amddiffyn Coleg Llanymddyfri. Barrett. No, you're not on the ball. Jones wrth y bôn. Cwmer, pas nôl ti fewn. Ho, Logan Lloyd. Mor weithgar. Pwerus, cyflym, bach o bopeth. Jones. Barrett. Leisien. Torri'r dacl. Bydde fe'n gret sy'r Cymoedd yn gallu gorffen gyda cais. Jones. Evans. Ethan Treherne Ennis. Oedd i pawb ar y card, dwi'n meddwl bod nhw i'r naill dim a'r llall. Wyatt. O, bas hyfryd ola yna yn creu lle i Lincoln Hall. Hall yn croesi, cais haeddiannol. Fe wedi cael gêm dda yn y lein, ond nawr yn sgori i'r Cymoedd. Byth yn rhoi'r ffidil yn y to. Dyna Lincoln Hall yn y penwisg. Oh, we have done some restart, okay. Fel nath e ddechrau, Cwmer ar bas. Ho, ho. Logan Lloyd, neidio mewn a mas o tackles. Troi wedi bod yn hynod weithgar. Treherne Ennis, a wedyn. Yr bas fyna, just tynnu'r dyn mewn. Leisien, Wyatt, dwylo da, a Lincoln Hall yn croesi. Dim trosiad, felly 65 i 19 yw i. 7, 8, 9 cais yn erbyn 3. All behind. 96 o bwyntiau yn y rownd gyn-derfynol drws nesaf, 84 yn y rownd derfynol. Dyma'r fath o rygbi ni moyn gweld. Ond Coleg Llanymddyfri wedi bod yn rhy gryf. A meddyliwch am y tywydd sy'n ti fas a rygbi ni wedi cael fan hyn i ni, agos bod yna do ar ein stadiwm cenedlaethol ni. Luga, wedi colli o'n ymlaen, ynddo e? O, di ma fe. Knocked on there. Scrum down. Yeah, turn them on. White 4. Aelyddio unwaith yn ragor. Felix Godi. Just under a minute. Yn gadael. Dwi'n meddwl. Nage. Oli Lewis sy'n gadael, dwi'n meddwl. Mae prop pentyn Josh Wigglesworth nôl ar y ca yn ware blaen asgellwr. Am olygfa yw hwnna am stadiwm. Mynd a'n sydyn. Tein Jones. Cwmer. Dadlwytho. O, ryngipiad!
gan pwy arall, ond y captain. Griff Watkins yn cyroni pethach i Coleg Llanymddyfri. Degfed cais o rownd derfynol iddyn nhw yn mynd i'r captain, fe sy'n yn dathlu, Griff Watkins. 70 o bwyntiau, Cymoedd just yn trial chwarae rygbi. Y trosiad yn un cywir hefyd i Cai Kinsey, di cymryd ni yn sydyn iawn. Neb i gweld y sgôr yma ar yn dod, ond falle am Coleg Llanymddyfri. Ond i'n meddwl falle bod nhw wedi chwarae rownd derfynol, yn y rownd gyn derfynol wrth giro Coleg Sir Gar i ffwrdd o adre. Yn gyda help y gŵr yna, Carwyn Jones, maen nhw wedi dominyddu yn llwyr yn Stadiwm Principality yn erbyn Coleg Y Cymoedd. Coleg Y Cymoedd ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to, ond just mae rai gweud ambell waith bod y tîm arall yn well ar y diwrnod. Mae yna garfan dda iawn yng Coleg Llanymddyfri o dan Nathan Thomas. Gobeithio gweld cwpl o'r boes yma yn perfformio Super Rugby Cymru a'n rhanbarthau Cymru yn y dyfodol i ddod. Ond i ffili gweld i rhifau nhw, wel, ar brydiau oedd y Cymoedd ddim yn gallu gweld chwaraewyr Coleg Llanymddyfri. Dyna'r captain, Griff Watkins. Cramp ar ôl y gêm, Mae di wneud yr holl waith. Y perfformiad yn dangos falle y talent sydd gyda ni yng Nghymru. Mae eisiau nhw brofi hi nawr yn erbyn yr ysgolion mawr yn Lloegr. Dyna beth sydd eisiau ni weld. Mae Watkins yn gwenu. Degfed cais iddo fe. Sy'r yn y gêm, Carwyn Jones. Fe yn berffaith o'r tŷ, a 2 gol adlam hefyd i'r maswr. Dyna i chi de, y sgôr terfynol yn Stadiwm Principality. Coleg Llanymddyfri, 72. Coleg Y Cymoedd, 19. Am fuddugoliaeth i Coleg Llanymddyfri, beth am i ni gael peth ymateb? Mae Lloyd mas ar y cae ni. Dwi ma da Griff a Carwyn, maen nhw wedi cael gêm anhygoel yma. Boys, how does it feel? Feels amazing. Obviously, a bit blown, the lungs are a bit tired, but it's a bit surreal, I can't lie. Did not expect that type of result, but massive credit to the boys. I mean, what a shift they put in, Yeah. Did you expect such a dominant performance? Because it was touch and go. You scored in the last play of the semi-final, so you almost didn't make it here, and then to put such a big performance in, did you expect that? No, I didn't think anyone had that expectations. We went into the game knowing Cymoedd were a very dangerous team, and that maybe it would be our slip up if we thought they weren't going to be that very dangerous team that beat Llandovery. So going into the game, we knew it was going to be a fight from the first whistle, and whoever wanted it more, I suppose. Yeah, mate, captain, another victory here. Well done, mate. Go and enjoy with the team. Carwyn, ti'n siarad Cymraeg? Nah? Well, Carwyn, Paid Bexa, I'll forgive you because your performance today was absolutely unbelievable. First of all, how does it feel, mate? Yeah, it's class. Obviously, missing a couple of weeks, it was tough. I thought I was letting the boys down a bit, but fair play, they stuck in it and got the results to get us to that semi. And then, obviously, we showed a lot of heart a couple of weeks ago to get over the line against CSG, and I think it showed today, like, us as a squad, we actually can go places if we stick together. So, yeah, I'm just proud of all the boys, to be honest. Yeah, and with the glandular fever thing, was it really touch and go? Did you not think you were going to make it to the final? To start off with, it was back to the final. So I was like, a bit gutted, but then as the weeks went on, it got better and better, so luckily I got back to that semi, and glad just to get back and help the boys. Mate, back-to-back man of the matches in the final. How does that feel? That's insane. Yeah, it's not bad, but obviously I couldn't do it without those boys. They put me on the front foot quite a bit there, and I don't think there was a momentum change or anything. They just kept it on the throttle, and yeah, it's all credit to them, really. Yeah, and before I let you go, we need to talk about those drop goals, because they were perfect. Was that something you planned to do before the game? Was there a tactical thing, or did you just do it on the fly? Not really. I didn't really plan for that, but I just saw the opportunity. And I just kind of backed myself a little bit to just, if something comes into my mind, I'll have a go. And luckily it came off. Mate, it was a pleasure watching you play today. Thank you for that. Da iawn. Diolch, mate.
am berfformiad gan Carwyn Jones. Seren y gêm. Mae'n chwarae i dîm dan ddeunaw Cymru. Sgwni, dyn ni'n mynd i weld e ryw ddydd, yn chwarae yma i dîm Dynon Cymru. Oedd i gêm gicio fe yn wych heddi i basio fe hefyd. Sgiliau? Ie, sgiliau anhygol gyda Carwyn Jones. Ni'n gweld dwy cic o drop gol yn mynd drosto'r pist. Ac roi Llanymddyfri ar y troed blaen trwy gydol. A wedyn ni'n gweld fan hyn, mae'n colli tackle, ond mae'n gweithio'n galed fynd nôl dros y bil a troi'r bil drostof. A mae hon yn sgiliau arbennig o dda. Dim ond just out the back pass oedd e wedi mynd 12 metr. A'r accuracy arno fe yn arbennig o dda ac yn heiddi pob clod am ei perfformiad heno. Ie, a fel glywon ni, wedi bod yn sâl hefyd ac yn chwarae criced rhyngwladol. Reite, mae'r tîmau fel bod nhw'n cael eu medalau, felly beth am i ni fynd nôl at ein tîmau sylwebu ni am hyn? Y Cymoedd wedi bod yn fuddigol 4 gwaith yn y rownd derfynol. Wedi wneud yn wych i gyrraedd. Ciro Glantaf drws nesaf ar Barker Arfe o 49 i 46. Diolch i berfformiad gwych Ben Cwmer. Ond dim byd oedd e'n gallu wneud heddi. Gêm yn cael ei ennill yn y pac. Ben Cwmer. Joey Williams, y captain. Terry Cofner, llywydd undeb Rygbi Cymru. Jyst yn cael gair bach gyda fe yn gweud, hei, byddwch chi'n digwydd yma llwaith. Da iawn ti. Haneri da iawn. Lewis Cooper, Carwyn Jones i Llanymddyfri. A Joey Williams a Ben Cwmer i'r Cymoedd. Lucas Yendl y dyfarnwr, Carin Coslet, Martin Rudd, Jenny Davies, Neil Perkins, i gyd wedi dod lan. Felly dim ond un tîm sydd wedi dod lan. Yn arwain nhw lan, Owen Griffiths. 2 gais iddo fe. 8 am y tymor. Anhygoel. Moment sy'n gofio fan hyn. I'r dynion ifanc yma. Lot o dalent. Ni ddim wedi gweld Coleg Llanymddyfri eleni ar ein rhaglenni ni. Os chi wedi gweld nhw tro cyntaf erioed, wel chi'n gwybod bod nhw'n meddwl busnes. Buddsoddiadau yn y rhaglen lan yn y coleg, adnoddau yn cyrraedd yna. A dyna Griff Watkins, Carwyn Jones o'i flanau. Ni'n clywed cyn y gêm bod Griff Watkins, y captain, yn stafell, neu hen stafell, George North yn y coleg. Ond maen nhw i gyd yn barod i ddathlu am yr ail flwyddyn yn olynol. Carwyn Jones seren y gêm a'r captain Griff Watkins. Dwi'n meddwl ta Richard Whiffin sy'n yna gyda'r cwpan. Gweud llongyfarchiadau mawr, cyfle am lun bach falle yn sydyn. Llun bach sydyn i hwnna. A wedyn gall Richard Whiffin roi'r cwpan i Griff Watkins cyn cario draw at ei dîm. Dyma'n ail waith ni wedi weid hyn, ond pencampwyr Ysgolion a Colegau 2024 yw Coleg Llanymddyfri. Dathlu byd nhw'n neud heno. Bydd y bws yn mynd ôl i'r coleg yn fuddigol. Y cwpan yn aros yn wylo. Llanymddyfri. Rhai yn gadael. Rhai yn aros am dymor arall o rygbi yn y coleg. Ond dyma y genhedlaeth nesaf o arwyr. Griff Watkins, y capgyn. O dwi'n mynd i godi'r cwpan to. Os dwi'n arall yn mynd i gael gafel yn y cwpan, rhaid cael ambell i lun hefyd. Ysgolion a Cholegau Cymru, bechgyn o dan ddeunaw, enillwyr.
meddwl bod 2 en yn ennill. Pawb o moyn cyffwrdd ar cwpan, a'r goleadau yn llachar yn Stadiwm Principality, just fel rygbi Coleg Llanymddyfri. Maen nhw bron yn y dorf. Sir James, prop pen rhydd o Llandeilo. Mi fydd na ddathlu yn haeddiannol yn y coleg, lan yn Llanymddyfri heno, ac am y dyddiau nesaf i ddod, yn fuddigol o 72 i 19, ac yn bencampwyr am yr ail flwyddyn yn olynol. Llongyfarchiadau Coleg Llanymddyfri. Ie, llongyfarchiadau yn wir. Un tîm yn dathlu yn anffodus, un arall yn ei dagre. Ie, dyma i chi Coleg y Cymoedd. Beth am i ni gael peth ymateb gyda Lloyd? Ie, dwi yma gyda Joey Williams. Mae fe'n chwaraewr hynod o dda. Heddiw, wrth gwrs, mae'n anodd i cael y sgwrs yma gyda unrhyw un, ond sut ti'n teimlo ar ôl y colled yna? Ie, mae'n diwrnod siomedig, dwi'n gwybod. Ti'n edrych ymlaen i gemau fel un, a pan dwi'n colli fel yna, mae ddim yn neis, ond dwi'n falch o'r boys i cyrraedd fan hyn. Ie, ti'n gallu gweld y calon sydd gyda chi, oedd e'n bleser i gwylio chi pythefnos yn ôl. Ti'n arwain yn personol mor dda. Sut wyt ti'n edrych nôl ar dy brofiad di gyda Coleg y Cymoedd? Na, ie, fi wedi caru pob munud yn y Cymoedd. Blwyddyn diwethaf ddim wedi mynd yn dda i ni, ond ie, na, fel dwelais, fi'n falch o'r boys. Yn amlwg mae heddiw ddim yn gret, ond na, fi wedi caru pob munud. Ie, ti'n chwaraewr gwych, a fe wedys i ti'n ifanc. Mae pethau fe hyn yn digwydd, mae'n digwydd i fi sawl tro. Mi'n siŵr mae dyfodol disglair i ti. Joey Williams, diolch yn fawr am dy cwmni ti. Pob lwc am y dyfodol, mi. Cheers, brother. Geiriau da o gyngor fyna gan Lloyd. Mae gyda ni beth cwmni yn y studio fan hyn. Nathan Thomas yn brif hyfforddwr hapus iawn. Nathan, congratulations. First of all, well done on the win, but boy oh boy, what a performance from your boys today. Oh yeah, it was so pleasing to sit back now and see the result, and to see the variety of tries we scored as well. We had a bit of a full court attack. We had some driving mauls, some tries from kicks, and from good face play as well. I think there were 10 tries in all. We can look at some of them now from the second half. In defence, you were very, very strong and also just so dominant over the ball. Yeah, I feel like actually Cymoedd helped us there. They had that early try, and I think it woke everyone up to be a bit more urgent in defence, and it sort of set the tone for us for the other 65 minutes. How do you prepare for a performance like that tonight, Nath? That was relentless in attack and defence. Yeah, we're fortunate it all came together in such a big occasion for us. We all know Cymoedd had a tough semi-final, and it was our final in our semi-final as well, in fairness, and I think we just had a little bit more in the tank tonight and pulled away. Yeah, spot on, and it was an outstanding performance, and Karen Jones, outstanding from start to finish in that game. How important is he to that squad, and how bright is his future? Yeah, I think I don't think there's anything he didn't do tonight apart from probably a left-footed drop goal. He made our attack tick. He took a lot of control. He bossed the game, and yeah, he's been class for us. Outstanding. Nathan, congratulations, as I said, and enjoy this evening. Back-to-back winners, back-to-back man of the matches for Carwyn as well. Fantastic stuff. You can relax now, hopefully, and enjoy this evening, as I said. Diolch yn fawr. I'll take that microphone from you. Thank you very much. Thank you. Gwych, da iawn, Nathan, yn brif hyfforddwr. Hapus iawn, fydden ni'n meddwl, ac I edrychwch mae'n mynd I ymuno gyda'i dîmau gwyn, lydan ar ei wynebau, ac am groeso mae'n cael gan y chwaraewyr hefyd. Mae rhaid iddo fe fod yn y llun holl bwysig. Un I fynd lan ar y wal, tipyn o berfformiad fel o'n i'n sôn. Felly, llongyfarchiadau enfawr I Coleg Llanymddyfri ac wrth gwrs, Coleg Gwent nath ennill yn gynharach yn y diwrnod. Sioned, mae wedi bod yn dipyn o ddiwrnod. Siwan, ymddiheiriadau. Dwi'n gwybod sy'n bod yna erbyn hyn. Mae wedi bod dipyn o ddiwrnod. Mae wedi bod ddiwrnod hir, newn ni weid hynny. Ond, tipyn o ddiwrnod I ni gofio i'r cefnogwyr, i'r teulu, I bawb sy'n ynghlwm ar cyfan. Mae wedi bod yn diwrnod arbennig o dda. Mae
Mae'r boys a'r ferched sydd wedi chwarae heddi, dylen nhw bod yn prowd iawn o popeth maen nhw wedi wneud a popeth maen nhw wedi rhoi i'r gêm dros y misoedd diwetha fi fod yn y safle maen nhw mewn heddi ac fi'n siŵr bod pawb yn teuluoedd a ffrindiau yn prowd o pob un sydd wedi cymryd y ca heddi. A o ran y nerfau cyn y diwrnod mawr, mae gallu rheoli'r nerfau, perfformio fel maen nhw wedi gwneud allan ar y cae yma, y llwyfan mwyaf un mae mor bwysig, yw dyfodol nhw, datblygiad nhw fel chwaraewyr. Ie, fel weles i Joey fyna, mae'n bwy hyfryd a mae hynny'n digwydd. Fi'n siŵr mae wedi digwydd i ti sawl tro, ti'n cael dy siomi mewn perfformiad, ond mae hwnna jyst yn mynd i wneud chi'n well yn y pen draw. Mae nhw'n dynion ifanc a mae hwnna jyst yn mynd i bod yn well i datblygiad nhw. Mae rai fi weid, o dy eiriau di o gyngor i Joey fyna yn hyfryd, ti'n iawn, ni gyd yn gorfod mynd trwy dyddiau da a'r dyddiau drwg i ni'n dod nôl yn gryfach. Dyna ni, diolch fawr iawn i chi'ch dau am eich cwmni, Siwan a Lloyd. Mae wedi bod yn hyfryd cael chi gyda ni am yr oriau diwetha. Hyfryd cael eich cwmni chi hefyd ar gyfer y 2 rownd derfynol. Cofiwch, digon o chwaraeon eto i ddod fan hyn ar S4C, cartre chwaraeon Cymru. Mae yna uchafbwyntiau i chi ar y clwb rygbi nos Fawrth am 9:30 wedi 9 ac yna gêm fyw nos Iau nesa. Cwins Caerfyrddin yn erbyn Aberafan. Super Rygbi Cymru, mae'r gystadleuaeth yn ei hôl. Ac Fori, Cwpan Her Ewrop. Mae'r ymgyrch yn dechrau dreigiau erbyn Montpellier ac yna'r pêl-drod. Tîm sgorion cadw cwmni i chi ddydd Sadwrn am 5 o'r gloch. Mae gyda ni seiclo i chi, cyngred y pencampwyr yn fyw nos Sadwrn am 9:30 wedi 6 ac yna cyfle i weld Bayon yn erbyn Scarlett. Y gêm yn ei chyfanrwydd am 9 o'r gloch nos Sadwrn. Mae hi yn brysur tu hwnt. A dyna ni, mae criw Llanymddyfri yn mynd ôl i'r gorllewin yn ddigon bodlon i byd, yn ennill y cwpan, y tlws yna am yr eildro yn olynol. A tipyn o berfformiad, fe fydd na ddathlu ar y bwsna yn ôl i Coleg Llanymddyfri, mae'n siŵr gen i. Dyw'r tlws yna, dyw'r cwpan yna ddim yn mynd yn bell o'i gafel nhw. Mae yna luniau diri i'w tynnu dros yr oriau nesaf. Ie, rhai o ser y dyfodol i ni wedi gweld heddi, chwaraewyr dawnus tu hwnt. Diolch i chi am eich cwmni, diolch i chi y gatre, a dyna ni, mae gyda ni'n pencampwyr ni. Llongyfarchiadau unwaith eto i Goleg Gwent o ran y merched a Choleg Llanymddyfri o ran y boes. Tan wythnos nesaf te, hwyl fawr i chi.